wōt, hallelujah. Ilo an music tōl wōt kōj ilo ad pād iturin mejān Irooj. Eñin ej kōṇaan eo an Anij ñan kōj bwe en ḷapḷọk ad epaake ḷọk e. Im āindein ilo aolepen iien kabuñ kein ad, jej aikuj in leḷọk kōj make ñan Irooj. An music wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo ad pād wōt ilo Ṃokta jān an naaj wōnṃaan im kōpeḷḷọk iien in ñan jar, ej letok jet naan ko jān King David. Ilo 1 King, 1 jebta kab 2 jebta, 1 laḷwaj ñan 4 eoon. Jet naan ko reṃṃan ilo an kar kōnono ñan ḷeo nejin Solomon. Eñin naan ko im topic ṇe ej ba naan in kapilōk ko an David āliktata ñan Solomon. Im inaaj wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, ke epaak iien an David itōn mej. Ke epaak iien an David itōn mej. Ear kūr Solomon ḷeo nejin im leḷọk ñan e naan in kapilōk kein an āliktata. 2 ej ba, ke epaak iien an mej, ear ba ñan Solomon, kwōn peran im lale. Jet naan ko me relukkuun kōperan, Solomon ear lukkuun roñjake jān jemān. Jeḷā ke an kar roñjake ear wōnṃaanḷọk wōt im ḷoor ta ko ear ba. 3 ej ba, im kwōn kōṃṃane jabdewōt men eo Irooj aṃ Anij enaaj jiroñ eok bwe kwōn kōṃṃane. Kaṃṃoolol Irooj. Eñin men eo kōjwōj jej aikuj in kōṃṃane, roñjake naan ko an im pokake. Kwōn pokake aolepen kien ko kab naan in keañ ko an, ko eṃōj je ilo kien Moses. Innām kwōnaaj jeraaṃṃan ilo men ko otemjej kwōj kōṃṃani, ijoko otemjej kwōj ilọk ieḷọk. 4 āliktata ej ba, eḷaññe kwōnaaj pokake Irooj, innām inaaj kaṃool kalliṃur eo ear kōṃṃane ke ear kōnnaanōk eō bwe ro ineō. Rainin kōjeañ ba aolepen ri Kristian, ro ej aer tutu ilo bōton Kraist, ro rej pokake naan in Irooj im kōttāik būrueir ñan e, eñin. Ro ineen renaaj irooj ioon Israel, toon wōt aer ṃool ilo aer pokake naan in kain ko an, kien ko an kōn aolepen būrueir im aer. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn naan in jiroñ kein an Devid ñan Solomon. Ej jet naan ko me ear lukkuun kwaḷọk an Anij iọkwe. Okay, oktak tok ñan rainin. Naan in jiroñ ko an Jisōs ñan kōjeañ rainin. Ro ineen Israel, ro rej pokake im ej aer tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Ekwe kōjeañ in rainin jej type in Solomon, aolep ri Kristian. Type in Jisōs ej Devid. Im naan in jiroñ kein an Anij ñan Jisōs ñan kōjeañ, errein erro ilo Baibōḷ. Jej jab kobaba, jej jab kōjerbal mālōtlōt, jej jab kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ ko ad ilo ad mour ñan e. Jej aikuj in pokake ta ko ej ba. Ñe Baibōḷ ej ba, jen ba. Ñe Baibōḷ ej jab ba, jab ba. Ekwe jen leḷọk juon kabbokbok, jabdewōt koba ippān doon im jutak. Kōjeañ ej jutak ippān doon im kaṃṃoolol Anij. Ilo an music bar tōl kōj ilo juon al in kabuñ. Kōṇaan bwe ijo kwōj jutak ie kwōn leḷọk aṃ ñan Irooj ilo aṃ pojak ñan aṃ itok im nōbar im wūjtake. Ilo ad itok bwe jen maroñ nōbar im wūjtake, ijeḷā ke aolepen ṃool kein ilo naan in Irooj rej pād ippād, ijeḷā ke kōjeañ ej anemkwōj ilo ad itok im kabuñ ñan Irooj. Ejjeḷọk pere, ejjeḷọk mijak ilo ad itok iṃaan mejān Anij. Jemaroñ ke bar leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Eñin men eo būruod ej kōṇaan bwe in itok iṃaan mejān Anij kōn anemkwōj, kōnke ṃool eo epād ilo ña. Music. Kōpeḷḷọk ainikien kōjañjañ. Jab idedikik ainikien kaṇ ñe ij ba koṃwin kōḷap ainikien kōjañjañ ilo ad nōbar Irooj. Aṃ itok iṃaan mejaṃ Anij, ḷapḷap jemān eo. Koṃṃool kōn jante in ilo am kar kobatok ilo raan juon ñan kiiō. Kōmij tōmak kwaar pād ippaṃ im am tōmak kwaar kōṃṃan bwe ṃōṇōṇō ko am ilo raan juon ñan kiiō. Kōmij pojak in likūt ijin im jepḷaak. Ak kōm kōṇaan itok iṃaan mejaṃ Anij, ṃool am Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok aolep bōro otemjej im kōṃakūt kōm, kōnono ñan kōm ilowaan aolepen armej rein aṃ. Tōmak bwe kwōpād ijin Irooj. Am anemkwōj iṃaan mejaṃ Anij im eñin ba men in. Ak Anij kwōj present ijoko otemjej. Kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj ilo am nōbar eok Irooj, en ejjeḷọk pere im ejjeḷọk mijak. Kōṃṃan bwe eklejia in aṃ ej juon eklejia in nōbar ilo iien ko aṃ Anij. Kōnke nōbar elukkuun aorōk im ej kōṃakūt tūroon in jouj aṃ Anij. Men eo kōm kōṇaan bwe en ejjeḷọk men epen ñan kōm ilo am mour ñan juon Anij ejjeḷọk men epen ñan e. Ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij ilo iien kein. Eḷaptata ilo iien ko kōmij make iaam ilo jikin jerbal. Eḷaptata ippān baaṃle ko am, nukun ko am. Eḷapḷọk aṃ kōṃṃane iien kein Irooj. Kōnke iien kein ej raan ko rekkadu kein. Devid ear ba ñan Solomon im ear jeḷā kōn mej eo an. Āindein am jeḷā kōn jepḷaaktok eo an Nejiṃ Jisōs Kraist Irooj. Ear leḷọk aolepen kalliṃur kein ilo an kar ilọk jān e. Āindein kōm Irooj ilo am pād wōt im pokake naan ko aṃ. Ejjab pokake wōt ak kōm naaj lo men in kōjeraaṃṃan ej wōtlọk jān tūroon in jouj aṃ Anij ioon kajjojo baaṃle kein am Irooj. Im men eo būruōm ej aikuj in kōjeraaṃṃan eo aṃ jān tūroon bwe am mour ilo laḷ kōmin jab mour bajjek ak kōmin mour kōn juon kōjatdikdik eo epaak ilo jepḷaaktok eo aṃ Irooj. Āindein būruōm Irooj im jab ḷōmṇak kōn aolep men otemjej ko me kōmij face jān iien ñan iien. Ak kōmin kōjatdikdik ke eñin ilo am pokake naan ko aṃ Irooj, jeraaṃṃan im barāinwōt men otemjej ko me kwōj kwaḷọki ñan kōm renaaj juon men ko rej kaṃōṇōṇō kōm, kalōklōk būruōm Irooj ilo am mour ñan eok ilo raan kein āliktata. Kōjeraaṃṃan būruōm im barāinwōt kōjeraaṃṃan ro rej pād ilo schedule in jerbal, barāinwōt ro rej ṃōttaṃ ilo eklejia in im rej jab kobatok ilo utaṃwe. Kotak er Irooj im loḷọk er kōn utaṃwe im kake jerbal otemjej ilo peir. Eñin ej būruon iọkwe ilo am kotak doon Irooj im aolepen armej rein rej pād ijin im kōmij koba ippān doon. Kwōj reitok im lo būruōm Irooj ilo am kōṇaan iwōj ñan eok im kōṇaan bwe kwōn deḷọñ im jokwe ilo mour kein am, ilo am mour ilo raan kein āliktata ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr. Kōjeraaṃṃan music ilo an tōl kōm ñan aiboojoj in tūroon eo aṃ Irooj. Ij jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Jen jibwe ba amen ippān doon. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs ilo ālikin raelepen rainin? Amen. Hallelujah. Ekwe inaaj leḷọk ñan music bwe en letok ruo im jilu chorus ilo ad leḷọk nōbar ñan Irooj. Ijin ej jikin adwōj nōbar Anij im jikin adwōj ekkatak nōbar. Bwe ijo ilañ ej jikin adwōj nōbar. Im ijo kwōj aikuj in practice eok nōbar ej iien in. Bwe jen ḷak wanlōñḷọk kōj armej in nōbar. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. ṃōk ro jemjejjate. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Kwōmaroñ jijet. Jenaaj itok kiiō ñan ad kwaḷọk aikuj ko ad kajjojo ñe elōñ aikuj. Eddo, barāinwōt nañinmej ko ilo ānbwinnid. kōtḷọk jidik iien ñan jabdewōt eo me ear kobatok. Im elōñ an eddo, ak elōñ an aikuj. Toon wōt ad mour ilo laḷ in, elōñ aikuj rej juon kōj. Im barāinwōt elōñ eddo ko ad ilo ad pād im mour ñan Irooj. Im jejeḷā ke Anij in ad ej Anij in uwaak jar, Anij in kake, im Anij in kemour. Jejeḷā ke nañinmej kein rej pād ilo ānbwinnier jān iien ñan iien. Ekwe iien in epeḷḷọk ñan jabdewōt. Inaaj kōtḷọk jidik iien. Ekwe kwōj baj pepe wōt ak kōjeañ ej kotak eklejia eo ilo Sacramento. Āinwōt juon request ñe ibaj kobatok ilo iien kein ad. Im iar bar leḷọk ñan er bwe ren bar kotak eklejia in. Jen kotak er. Elōñ men ko reppen rej bar waḷọk ilo eklejia eo adwōj ilo Sacramento. Im jejeḷā ke raan ko āliktata kein, jen jab bwilōñ, ak jen jeḷā ke naan in jiroñ ko kein, Jisōs ej bar kakeememej kōj im kakeememej aolep ri jerbal ro an ke en jab bōjrak ad kwaḷọk kōn naan in. Tōmak an armej ilo raan kein āliktata rej ṃōḷoḷọk. Im jej aikuj in jar kōn doon iien otemjej. Jar kōn eklejia kein. Jen bar jar kōn council eo ad, ri tōl ro ad. Im jejeḷā ke ejjab pidodo ñan er ilo tōl elōñ armej im lōñ eklejia. Jar kōn superintendent eo ad im baaṃle eo an, karijeran, rikaki eo juon ṃōttan, assistant superintendent eo, bar rikaki eo ṃōttan. Jen kotak er ilo jar. Barāinwōt treasurer eo adwōj, karijeran. Im barāinwōt secretary eo im karijeran. Jen kotak aolepen council rein ad im aolepen ro rej jerbal ippāer, ḷeeṃṃan ro aer kab baaṃle ko aer. Jen bar kotak er ilo jar. Im kotak ro jeran ṃōttan rej pād ilo mainland, aolepen eklejia kein. Kotak rikaki ro rej pād ilo field in jerbal kein. Im jen bar kotak field in ekalo aet ri ṃadbōd. Jen jar kōn juon ikkan in. Im jen bar jar kōn ri ṃadbōd. Unin ad kōṃṃan ri kaḷoran, kōṃṃane eklejia kein im ej bōktok ñan kōj armej rein, katakin er im ḷak jilkinḷọk er. Jen jab dāpij er ak jen jilkinḷọk er ñe peḷḷọk būrueir. Jar kōn tikōn rein ad ilo eklejia in. Bwe ñe elōñ tikōn ak likao jodikdik epeḷḷọk būrueir im rej kōṇaan jerbal ilo field in. Ekwe, field in ekalo. Jisōs eo me an jerbal in ear kalimjek im kōpeḷḷọk mejān ri kaḷoor in. Ekwe, men ko ikōṇaan bwe kōjeañ in jar kaki kein. Bwe elukkuun booḷ jikin ak im armej rej kūr ñan eklejia in ak ejjeḷọk ri ṃadbōd. Iien in ej peḷḷọk wōt. Ekwe ñe eṃōkaj aō bōk ijin, ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān aolep bwe ijeḷā ke ñe kwaar kōṇaan bwe en būruōṃ wōt ñan Irooj, ekwe jemaroñ ke leḷọk juon kakōḷḷe ñan Irooj ilo ad lōñ eddo kab nañinmej kab aikuj ilo būruōd. Kaimen music ban tōl kōj ilo juon aelōñ in. Ilo ad wōnṃaanḷọk im aolep mej otemjej kilōk ilo ad jar. Ñe music enaaj tōl kōj ilo juon al, kōjeañ wōnṃaanḷọk. Kaṃṃoolol Irooj kōn mour kein ad. Ñe kwōjeḷā jar ke, kwōn jar. Enaaj ejjeḷọk pere ilo ad juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak kōn ta kein jaar roñjaki im ta kein ilo būruod. Koṃṃool Irooj, hallelujah. Praise the Lord. Koṃṃool Jisōs, hallelujah. Ñe kwōjeḷā al in, wōnṃaanḷọk tok ṃaan. Koṃṃool Jisōs, hallelujah. Aet, Irooj, koṃṃool. Ri eklejia, kōjeañ ej jar. Ta ejjab naan in jiroñ ad ke, ejjab jokwe ad jar? Koṃṃool Jisōs, hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs, hallelujah. Kūr ñan e. Wōr ñan e. Kajjitōk kōn ta eo kwōkōṇaan bwe Irooj en uññūr eok kake. Kajjitōk ta eo kwōkōṇaan bwe Anij en lewōj eok kake. Anij in ad emour ro jeiū im jatū. Likūt tōmak ilo būruōṃ ke Anij in ad emour. Ear kōjerbal Nejin Jisōs en lōb eok. Im lōb eo ejjeḷọk kobban, eñin unin ad anbōkōj. O Irooj, hallelujah. Lotok kōm. Lotok armej rein aṃ kōn aikuj kein aer, kōn ban kein aer, kōn nañinmej kein aer. Kwaḷọk aiboojoj in aṃ Irooj. Kōmij aweḷap iṃaan mejaṃ Anij. Deḷọñ ilo bōro otemjej im kaanemkwōj kōm Irooj, hallelujah. O Jisōs, hallelujah. O Irooj, hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar ippān doon. Reiwōj ñan eok am Anij ḷapḷap Jemem ilo lañ. Koṃṃool kōn awa in, minit in. Kwōmaroñ lotok kōm im kalimjek būruōm kōn aikuj kein am Irooj, kōn eddo kein am. Kwōj juon am Anij an kalliṃur reṃool etiljek. Im ña ij kaṃṃoolol eok Anij. Devid ear jiroñ Solomon ke ñe kwōnaaj pokake naan in jiroñ kein an, naan in kain kein an, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Kwōnaaj lo jeraaṃṃan ilo tōl, ilo lale, ilo kōḷmānḷọkjeṇ, im an mālōtlōt enaaj pād ippaṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok Irooj. Koṃwin rainin ilo am roñjake ainikiōṃ Irooj jān naan ko aṃ rekwōjarjar im pokake. Kōmij watōk kōm, kōm ri jeraaṃṃan meñe ejjeḷọk men otemjej ippaṃ. Ak ilo mour, ilo wōnṃaanḷọk, ilo jeḷā Anij, kwōnaaj kōpeḷḷọk mejaṃ ñan mour kein am, ilo am mour ibwiljin armej otemjej ilo jepḷaak in mour. Kotak eklejia ilo Sacramento Irooj kōn juon request eo aer bwe jen jab jeṃḷọk am kotak er ilo jar. Rej bar āinwōt kōm ilo state of Hawaii in, eḷaptata kōm ilo Hilo, ilo aer bar ioon men ko reppen. Ak Anij ij tōmak Ilo aer jeḷā eok. Etōt, okar in mour ko aer ilo eklejia. Elōñ eklejia, elōñ armej rej diwōj deḷọñ ilo eklejia kein am. Irooj, kōṃṃan bwe en ḷapḷọk aṃ katakin, en ḷapḷọk an Jetōb Kwōjarjar tōl kōm ñan tōl armej lōñlōñ rein. Barāinwōt kotak aolepen baaṃle kein am ñan doon. Kotak aolep eṃṃaan rein rej āt ñan baaṃle im rein kar rejeraer ilo eklejia in, Irooj. Kotak council eo aṃ, ri tōl ro aṃ jān superintendent eo, baaṃle eo an, assistant eo an, baaṃle eo an, secretary im baaṃle eo an, treasurer im baaṃle eo an, im barāinwōt aolepen layman rein im baaṃle ko aer. Eklejia ko kajjojo ilo mainland im ilo Marshall Island, leadership ro, rikaki ro otemjej, ij kotak er ilo jar in aṃ. Kōmij akweḷap, Irooj, bwe kwōn loḷọk er kōn men in aikuj kein aer. Jar kōn juon kain in ekalo aet ri ṃadṃōd. Jar kōn tikōn ro otemjej, ro me repaak eok ñan kwaḷọk naan im barāinwōt ro rej peḷḷọk būrueir ilo eklejia ko kajjojo. Lotok kōm, Irooj, kōn būruon armej rein. Ejabwe mejaṃ ñan kallimjeke. Ak ña ij kajjitōk bwe mejaṃ ilo aṃ kōjeraaṃṃan mejaṃ ñan mour kein am, kōm naaj lo būrueir, Irooj, ilo kōṇaan jerbal. Im barāinwōt aolep rein baaṃle kein am. Elikjab kōḷmānḷọkjeṇ kein am im mejaṃ ñan eddo kein im aikuj kein am. Ak kwōn lotok kōm im lotok aolep bōro otemjej kōn aikuj. Im ñe elōñ nañinmej ilo ālikin raelepen rainin, kwōn uññūr nañinmej kein. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, kwōn uññūri nañinmej kein am kajjojo. Elōñ rūtto ippaṃ, kaejmouri. Ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. In Jesus' name. Jen jiṃor ba amen ippān doon. Praise the Lord, hallelujah. Okay, ñe elōñ choir, bōk jikin. Okay, choir wōnṃaantak. Im juon iaan tikōn rein. O, joḷọk bōd, ilowaan ij wōnṃaanḷọk choir in. Kajjitōk aolepen choir in en wōnṃaantak kōn jein ṃaan. Im tikōn in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im ain aolep joortak otemjej. Im enaaj kajjitōk ippān bwe en kōjeraaṃṃan men kein. Iọkwe pād ie, jouj jiṃor ajeḷ men in jeram. Ṃaan mejaṃ Anij Ḷaḷap, kōmij kaṃṃoolol eok. Kaṃṃoolol eok bwe kōm kar kōṇaan bwe ṃaan mejaṃ ñan am bar kautiej eok. Kiiō kōmij itok kiiō ñan am ain men in jeraaṃṃan kein. Jeḷā ke men kein ej aṃ O Anij, ak kōn aṃ kōjeraaṃṃan kōm, kōm ban meḷọkḷọk men in jeraaṃṃan kein ñan am lewōj ijo eṃṃantata ñan jerbal in ñan am kōjebwebweiki kōn ro me rej lōḷñọñ jerbal kein bwe erakrakḷọk naan. Kōjeraaṃṃan pā otemjej, ro me ejjeḷọk maroñ, ro rej maroñ. Juon wōt ilo tōre ro. O Anij, aje wōj men kein rej lukkuun peim. Pād ippān eo me ej ito letak bwe en jerbal ekkar ñan kōṇaan. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt, amen. Test, one, two, three. Ekwe, jebar ke bar leḷọk elōñ ainiin kabbokbok ñan Jisōs? Ewōr jet ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Ekwe, choir enaaj wōnṃaanḷọk wōt nōbar Anij kōn juon al title in. Nōbar Irooj, nōbar Irooj, nōbar Irooj. Ilo 150 Sam 7 eoon ej ba men otemjej ewōr an menono ren nōbar Jeova, im koṃwin nōbar Jeova. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Okay, iban bar bōk kōj ilo juon iien aetok, ak inaaj leḷọk ñan Reverend Ryan. Ṃokta jān an naaj wōnṃaantak, jenaaj bōlen kōṃṃane building fund eo adwōj, āinwōt ad jeḷā ke ṃōttan men ko ej support e ṃakūtkūt kein ad im barāinwōt kake aikuj kein ad, eḷaptata ilo iien jar kein ad. Deacon, kōṃṃani men eo im kōpeḷḷọk juon, bar juon lien jeṇe bwe jen Ak ñe enaaj jañe, kōjeañ maroñ ke jutak ippān doon. Ekwe jen leḷọk juon kabbokbok eḷap ñan Jisōs. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō? Ewōr jet ej kōṇaan roñjake naan eo? Amen, hallelujah. Eñin ej būruod kōṇaan roñjake naan eo. Ekwe, jenaaj kiiō leḷọk ñan Reverend Jemed Ryan bwe en bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Jen bar leḷọk juon kabbokbok. Kōṇe to waj. Kōṇe to waj. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe bar maroñ in kobatok ilo raan in āliktata ilo adeañ koba ippān doon ilo camp in adwōj. Jemaroñ ke kabbokboke Anij kōn elōñ kabbokbok im kaṃṃoolol e kōn men otemjej ekar kōṃṃane kōn mour kein ad. Kaṃṃoolol MC in, rikaki in jemān juon, rikaki Glenn kōn juon tōl eṃṃan. Ej bar lo an Anij lotok kōj im kōjeraaṃṃan kōj im pād ipped im kōṃṃan bwe en juon iien eñaj im mālu iṃaan mejān Anij. Ñe imaroñ bar kajjitōk bwe en itok, kōmeañ music ro enaaj wōnṃaanḷọk wōt im special, āinwōt adeañ kōṇaan bwe Sunday kein ren jab tijjañ ilo ad nōbar im kaṃṃoolol Anij. Music ro renaaj wōnṃaanḷọk wōt. Im director eo ameañ enaaj lead e kōmeañ kōn alin nōbar in. Kōjeañ maroñ ke bar letok bwijin kabbokbok ilo ad pojak bwe jen roñjake naan eo, ṃokta jān ad roñjake naan eo, ekwe music department enaaj wōnṃaanḷọk wōt im letok juon alin nōbar. Test, one, two, three. Ekōjkan an laḷ in esaak. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Jar wōt kōn music department. Amen. Kōjeañ leḷọk kabbokbok ñan music department rein kōn juon al in special elukkuun eṃṃan im ṃool. Anij ekar kōṃanṃan kōj, men in kōṃanṃan eo eṃṃan tata kab jeṃdoon eo eaorōk tata an Anij ñan armej ro doon. Im ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe Anij ekar kōṃanṃane ilo nemāmein eo an, en ba amen. Im ewōr jete ej ṃōṇōṇō kōn lọmọọr an Anij ilo mour eo an, en ba amen. Ekwe ṃōṇōṇō im bōk ilo etan bar juon alen ri tōl rein an eklejia in im kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan kōj emaroñ in itok im kobatok ilo ālikin raelepen rainin. Aolep men ko jekar kōṃṃani jān jọteen eo jinoin tata ilo Bōḷaide eo ñan kiiō, jejeḷā ke ekar pād ilo pepe kab karōk eo eṃṃan tata an Anij ñan eklejia in. Juon iien eṃṃan, juon iien jeban meḷọkḷọk. Ewōr jete enaaj meḷọkḷọk rainin, en ba amen. Ekwe ijaje kwe iban meḷọkḷọk rainin. Ej juon raan eo me jekar jab kōṃṃane wōt ñan ajri rein nejid bwe jen kōjeraaṃṃan er ak jej bar eñjake eḷapḷọk jān ajri rein, kōjeañ ej ajri ro nejin Anij. Im jej tōmak ke ekar lukkuun kōjeraaṃṃan būruod, pād ippād im kōṃṃan bwe jen ḷōmṇak kōn elōñ men ko reṃṃan ej kōṃṃane ñan mour kein ad. Im ikōṇaan koba wōj im ba ke bar ña ri jeraaṃṃan pemiwōj kōn ami kar kobatok ilo juon iien kāām eo ejjab aetok ak kaṃṃoolol Anij kōn raan ko jilu jekar ippān doon. Im raan kein jilu jekar ippān doon kobatok bwe jen kōṃṃan ilo ijin ilo bukwōn in Ḷapwewe. Jekōṇaan bōk iien in bar juon alen im lewōj ad kaṃṃoolol ñan aolep kōn jerbal ko reṃṃan ilo kar wiik in im eḷaptata raan kein jilu. Jekōṇaan bar kōjenolọk juon ad kile ñan rikaki ro jemād reḷḷap ilo General Council eo. Jej kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer, meñe rejjab pād ippād ak jejeḷā ke rej jar im keememej kōj iien otemjej ilo iien aer jar im kotak eklejia kein ad. Jeḷā kab pere ke ilo ebar barāinwōt pād ilo naan in jar ko aer. Im bar juon alen kile er, kile bar rikaki ro jined im jemed ilo station ko rej jerbale im honor er kōn aer kate er, rup ānbwinnier kōn jerbal in im kōṃṃan ijo eṃṃantata ilo ejjeḷọk watōk ñan armej ro doon Anij. Āinwōt ke kūr eo in, aolep rikaki ren lale im āinwōt jet ri kōṃōñe ñan bwij eo eḷap an Anij. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer. Kiiō ikōṇaan bōk iien in im kōṃṃane jidik jejjo kōjjeḷā ñan eklejia in kōn ejja jerbal kein wōt ad im naan in kakeememej kein me ekkā ad kōṃṃani ilo iien kein. Ijoke ikōṇaan bōk ṃoktata naan in kōjjeḷā in ej itok jān jeṃdoon eo an Kinonia ilo Hawaii in, ilo etan chairman eo kab vice eo kab aolep ri tōl ro ṃōttan im karoñtok eklejia in kōn pepe ko me rekāāl im ej bōk jikin ilo wiik kein ṃaanḷọk ñan naaj lukwōḷpen August. Āinwōt amiwōj jeḷā ke collection eo adwōj me ikijjien $100 juon member, ak active member, enaaj tar ṃaantak āinwōt kar ilo kar deadline eo enaaj kar kōṃṃan ilo allōñ in September. Ak kōn jerbal in aikuji ṃani kein im libjerjere jerbal ko an jeṃdoon in, eṃōj an ri tōl ro kaalikkare bwe enaaj ilo lukwōn August enaaj deadline in aolepen collection kein an jibū kein. Meḷeḷein ñe kwaar likūt $50, ekwe jino bar likūti ṃokta jān deadline ṇe me ekāāl im elōlō ilo group ṇe an jeṃdoon in adwōj. Āinwōt aō ba, lukwōn August, Sunday ṇe me ilo lukwōn August eoḷap, enaaj Sunday eo āliktata ñan collect e jāān kein aolep. Im ilo etan ri tōl ro bar juon alen jekōṇaan karoñ aolep, kaṃṃoolol aolep ri eklejia kōn ami lukkuun jutak likin kōttōpar kein bwe $50 ko adeañ ilo eklejia in ren maroñ in tōprak. Im ikōṇaan bar extend e kōjjeḷā in ñan aolepen rikaki ro ṃōtta ilo State of Hawaii, āinwōt ke juon in adeañ live ilo rainin ilo service in, bar kobaikḷọk eklejia kein ṃōttad bwe jen barāinwōt clear e jibū kein ad ṃokta jān lukwōn August. Ālikin wōt, enaaj bar jepḷaaktok committee in kweilọk in an ri tōl rein bwe ren bar kōnono kōn jerbal kein ñan iien jeṃdoon in ad wōj. Jeṃdoon eo ad wōj enaaj kōṃṃan ilo allōñ in Oktoba. Āinwōt ami wōj jeḷā, ñe ej iṃō ba 7, 8, 6, 7, 8, jenaaj bar lukkuun lale ak jikin eo ej ilo Waimea. Ejjeḷọk likjab im oktak. Ak kōj enaaj bar karok doon ilo raan kaṇe ṃaantak. Okay. Im ekkar ñan bar pepe ko an ri tōl rein, rikaki ro jemed renaaj itok jān General Council eo ad ej Superintendent eo jemed im vice eo an renaaj kobatok ilo naaj iien in eḷap im aorōk ilo jeṃdoon in ad. Bar karok eklejia in bwe ilo naaj Jādede in im ilọk enaaj bar jepḷaaktok aolep activity ko an eklejia ikijjien jiṃōd bōd im kōttōpar kein ad wōj ñan kōpopo im kōpooj iien kein adeañ rej pād iṃaan. Ekwe, ijellọkin men in, ikōṇaan kaalikkar wōt ñan eklejia in ke ewōr adeañ jilu member, āinwōt adeañ roñjake. Kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer. Juon ekar itok ilo raan eo, raan in Sunday eo ḷọk. Im āinwōt ami wōj lo Carter ekar bar kōṃṃane decision in an bwe en bar mour im jerbal ñan Irooj. Kōjemaroñ ke bar, Carter, ñe kwōmaroñ bar jutak bar juon alen im kōjeañ recognize e āinwōt ke ekar itok ilo ālikin jar im kajjitōk bwe en bar ukōt mour eo an ñan Irooj. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn Carter, ālikin iiō lōñlōñ ko in an kar ilọk jān Irooj, emaroñ in bar jepḷaaktok. Ejja iọkwe wōt me ekar etal jāne, ej pād wōt im iọkwe eo emānān tata kab eṃṃan tata. Iọkwe eo an Anij, ejjañin oktak. Im bar juon alen Carter, welcome back tok ñan eklejia in, āinwōt juon member ñan eklejia in Irooj. Kobaḷọk ippān leḷḷap rein jined, me eto aer itok im kobatok im bōk kuṇaer. Ij kaṃṃoolol Anij, meñe erro kar ukeḷọk ilo jet iaan eklejia kein ṃōttadeañ. Eklejia kein adeañ rej tōmak ke ñe eṃōj aṃ ukeḷọk im bōk lọmọọr, kwaar ukeḷọk ilo etan Irooj, eṃōj aṃ tutu ilo bōtōktōk, karreo ilo bōtōktōkin Irooj. Iar roñjake juon eklejia, iban ba etan, ak ewōr juon adeañ member ekar transfer ñan eklejia eo, juon kabuñ. Im rekar kajjitōkin e eṃōj ke an ukeḷọk. Naan eo an ekar ba aet, eṃōj aō ukeḷọk. Raar kajjitōk ippān, kwaar ukeḷọk ia? Eba etan kabuñ in adeañ. Im rikaki eo kab ri tōl ro ṃōttan rej ba, ekwe kwaikuj bar ukeḷọk. Im ekar bwilōñ, etke ekar aikuj bwe en bar ukeḷọk. Im āinwōt aō ba, lọmọọr ejjab kōn kabuñ ta eo kwōj itok jāne. Ñe eṃōj aṃ ukeḷọk im kwōj tōmak ilo juon eklejia eo ej tōmak ke Jisōs wōt ej iaḷ eo im ṃool eo im mour eo ñan Anij, ekwe eṃōj aṃ bōk lọmọọr. Ejjeḷọk unin bar jar eok ñe eṃōj aṃ bōk lọmọọr. Amen. Im jaar roñjake testimony in mour kein aerro āinwōt jet ro rekar tiljek. Im barāinwōt jej lo ad aerro tiljek enañin kiiō allōñ, jete allōñ in aerro pād ippādeañ, aer pād ippād wōj im niknik ilo jerbal kein kab kōkkuṇaṇa kein. Ñe jemaroñ kile leḷḷap rein ro jined kōn elōñ kabbokbok kōn aer naaj kobatok im lukkuun active member ilo jerbal in an Irooj. Bar juon alen karuwainene tok leḷḷap rein jinedeañ ñan jerbal in an Irooj jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ekwe, ewōr jete ekijooror in roñjake naan an Irooj ikijjien kōjjeḷā ko jabdewōt ilikjab jāne, ekwe ri tōl rein ṃōtta renaaj bar itok im kōjjeḷāik koṃ wōj, ak ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan in Irooj. Raan eo āliktata in ilo adeañ bar kāām ippān doon im, wow, ekar jet iien ko relukkuun eṃṃan. Im kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ in itok im share būruon āinwōt message in al in me music rein rekar al kake. Kobaḷọk ippān CA ro kōn al ko reṃṃan. Jekōṇaan kaṃṃoolol er. Ajorro, kōrā rein jined kōn jerbal in ejjab jako ilo ami wōj kate koṃ. Rikaki in kutunuj ro ilo ami joḷọk eḷap iien im kōṃṃane juon jerbal eḷap. Āinwōt ad wōj jeḷā ke ajri rein rejjab jenolok jān kōjeañ. Rejjab kōttar epepen in tok juon bwe erreañ in wōr aorōk ilo mour ko aer. Āinwōt adeañ jeḷā ke Jisōs ekar inepata ippān rikaḷo ro kōn aer kar lu ajri ro kab parent ro aer bwe ren jab kabbōṇōṇōik Jisōs. Kwōlo aelōñ in lañ ejjab an rūtto wōt, an bar ajri. Im aorōk eo an rūtto ro ej barāinwōt aorōk eo an ajri ro ilo juon local church. im eklejia in ej tōmak ilo kaurōk, jerbal kab ministry eo an ajri rein nejid. Amen. Ekwe kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ewōr jete ekōṇaan roñjake būruon Irooj ilo rainin en ba amen. Ikōṇaan bar kōjerbal naan in rainin im kūtwe etan Irooj im bar kōnono kōn etan Irooj. Āinwōt ad jeḷā ke ilo kar Sunday ko ruo ṃaantak, kar message ko ṃaantak ikar ḷapḷọk kōnono kōn Jisōs. Epeñin kāālōt eo aō bar rainin bwe in bar tōbōḷatke etan Jisōs eo me ej aō Ri-lọmọọr kab aō Irooj. Ad wōj Irooj kab ad wōj Ri-lọmọọr. Ejjeḷọk āinwōt Jisōs. Jisōs ej juon jerar eo eṃṃan tata. Elōñ men ko jemaroñ kwaḷọk kake kōn Jisōs. Ak rainin ikōṇaan kwaḷọk kōn Jisōs āinwōt Irooj, juon Irooj. Amen. Juon Irooj. Im ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan bok in Rom 10 jebta kab 9 eoon. Jouj im kijenmej ippa, ṃokta jān adeañ wōnṃaanḷọk wōt im roñjake, kōjeañ naaj riiti eoon in, ālikin kōjeañ naaj jar ippān doon. Bar juon alen, ewōr ke juon ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ewōr jete eṃōj an lo in ba amen? Okay, kōjeañ riit. Bwe eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk Irooj Jisōs ilo lọñiṃ, im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje jān ro ri-mej, kwōnaaj mour. Jouj im kobatok, kōjeañ jar. Am Anij, am Irooj im am Ri-lọmọọr, kōmij itok ñan eok ilo awa in, ilo iien service in eṃṃan kōmwōj kobatok ippān doon bwe kōmin bar kōmāāṇāṇ doon ṃokta jān am jepḷaak ilo wiik in ekāāl. Jar eo am in bwe kwōn bar juon alen itok im kōjeraaṃṃan būruōm, itok im uñūr būruōm, itok im kerereḷọk tōrerein tōmak ko am Irooj, kab mour in etetal eo am. Āinwōt am jeḷā ke raan ko kein, raan kein bōd, raan ko kein iọkwe an elōñ ej ṃōḷoḷọk, raan ko kein elōñ rej kōjekdọọn koba ippān doon an eklejia. Anij, eñin iien eo eḷap am aikuj eok tata ilo bwebwenato in mour an armej Irooj, kōmij aikuj eok. Jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en itok im bar juon alen kōjeraaṃṃan būruon armej rein aṃ. Kōṃṃan bwe naan eo enaaj juon naan in ḷōñaj, kauwe im kakajoor im kaperan etetal eo am ippaṃ Irooj. Kōmij aikuj eok. Elōñ men ko rej ḷakpokpok ñan kōm ilo mour in. Ak Anij, eñin jar eo am bwe kōmin jeḷā wōt kōn ṃool eo im dāpiji wōt ṃool eo. Bwe eñin naan eo kwaar ba, eḷaññe koṃ naaj jeḷā ṃool eo, im ṃool eo enaaj kōṃanṃan anemkwōjami. Im Irooj, kōm bar jejjeḷọk jān ṃool eo. Kōm jeḷā ke ṃool eo ej men eo laḷ in ej aikuji rainin. Kōn men in Jisōs, kwe eo kwōj ṃool eo. Kwaar ba ilo naan ko aṃ ke ña ij iaḷ eo im ṃool eo im mour eo. Ejjeḷọk bar juon. Im rainin kōm kōṇaan bar juon alen tōpḷatak etaṃ im lelōñḷọk im toḷọk in aelōñ. Āt eo eutiej jān āt otemjej. Āt eo eaorōk jān āt otemjej. Āt eo eaiboojoj jān āt otemjej. Āt eo ekajoor jān āt otemjej. Im āt eo eṃṃan bōtata jān āt otemjej. Āt eo kōmij aikuji bar juon alen. Aolep armej rej aikuji. Ilo kadkadin mour an armej, ri-utiej, ri-ettā, ri-anemkwōj, ri-kōṃakoko, ri-jeraaṃṃan im ri-jerata, ri-nañinmej im ri-ājmour, ri-jerọwiwi im ri-wānōk, rej aikuji eok. Jisōs, bar juon alen, kwōn eṃṃejaja ilo naan in kwaḷọk kein an karijeraṃ rainin. En jab ña Irooj, en jab kōm, ak en āt in etaṃ eaorōk. Bar juon alen, āt in etan Jisōs wōt. Jisōs, kwōj Irooj. Kōṃṃan bwe laḷ in en kile im jeḷā ke kwōj Irooj. Im eñin naan in kōnnaan eo rainin kōm naaj roñjake bwe Jisōs Nejiṃ ej Irooj. Jisōs Nejiṃ ejjab Ri-lọmọọr wōt, ak ej am Irooj, ej am Master. Eo kōmij ri-karijeran. Eo kōm naaj roñjake, āinwōt ekar ba, ñe ij kōnono, sheep ko aō rejeḷā ainikieō. Im kōṃṃan bwe en āindein Irooj. Kōmin follow-i Master eo am. Kōmin jab bar ḷoor juon master. Kōmin jab bar ḷoor juon irooj. Kōmin karijer wōt im mour wōt im tiljek wōt ñan Irooj in am, Nejiṃ Jisōs eaorōk. Bar juon alen ij jar bwe kwōn wūtdikdik iien in kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Bōktok kookmāne, bōktok kajoor, bōktok urur ilo mour in Jetōb. Bōktok ruj ñan eklejia in aṃ bar juon alen. Ij kūr im kōnnaan ilo etaṃ im declare bwe Irooj aolep men ko rekar bon ilo iaḷ in mour in Jetōb renaaj eḷḷọk. Aolep kōjeraaṃṃan ko rekar apañ renaaj tọọrtok ñan eklejia eo aṃ, ñan armej rein aṃ. Ij jar bwe en ejjeḷọk men in bōbrae. Ak eḷaññe ewōr men in bōbrae, ilo etan Jisōs kōmij buklaḷtak aolep men in bōbrae kein im kajjipọkeki ilo etan Jisōs. Āt eo ekajoor bar juon alen. Koṃṃool wōt. Amen im amen. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj in ad. Kaṃṃoolol Anij. Eñin naan eo kōjeañ naaj roñjake rainin kōn Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Eklejia eo, Jisōs ej Irooj. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba Jisōs ej Irooj. Eṃṃan naan kein an Paul ilo jebta in ilo bok in Rom 10 jebta kab 9 eoon. Kab eoon eo eṃṃan ekkā kōjerbal in ñe ij tōl juon armej ñan lọmọọr. Ij eñin tok ñan eoon in. Im eoon eo eṃṃan in jemaroñ in bar roñjake. Āinwōt ke kilaan Anij, ak ankilaan Anij bwe jen meḷeḷe kōn ri lọmọọr in ad. Im elōñ rej kōṇaan bwe ren accept e Jisōs āinwōt juon ri lọmọọr wōt im ṃakoko in bōke bwe en aer Irooj. In kōṃṃane juon waanjoñak. Juon eklejia, ak elōñ doulul rainin, elōñ kabuñ ko rainin, rej kwaḷọk ñan kōj ke jemaroñ in bōk Jisōs bwe en ad Irooj, ad ri lọmọọr, im ejjeḷọk inepata ñe jenaaj kōṃṃan bwe en jab Irooj in mour kein ad. Inaaj bar ba, problem eo eḷap rainin ej waḷọk ippān elōñ ri tōmak, rekōṇaan wōt bwe Jisōs en aer Irooj, en ri lọmọọr. Laḷ in ej barāinwōt kōṇaan bwe Jisōs en lọmọọren er, ak reṃakoko in kōtḷọk bwe Jisōs en Irooj in mour ko aer. Amen. Elōñ rej ukeḷọk im kōṇaan bwe Jisōs en lọmọọren er jān jerọwiwi ko aer. Ak ñe ej itok ñan submit im complete, totally submit ñan Jisōs āinwōt juon master, ekwe elukkuun juon big of a deal ñan er bwe ren utūk mour eo ṃokta im kōtḷọk bwe Jisōs en master ñan er, ak en Irooj ñan er, bwe eñin oktan naan in master ak Jisōs Irooj ej juon master. Juon eo ej ad Irooj, juon eo ej tōl kōj, juon eo ej letok aolep naan in kōnnaan bwe jen pokake im roñjake. Kwōj ke roñjake, eklejia eo? Bar juon alen, elōñ wōt im lōñ rej jebwābwe kōn naan in ke rej aikuji Jisōs bwe en lọmọọren er, jet jān jerọwiwi ko aer, jet kōn apañ ko aer, jet kōn nañinmej ko aer, elōñ alen aō ioone. Juon eo me ekōn bar jar ippān elōñ ri nañinmej. Juon ri nañinmej ikar ioone bwe in jar ippān. Ikar kajjitōk ippān ekōṇaan ke bwe Jisōs en ukūri jān nañinmej eo an. Im kwōlo naan eo an eba, aet, ikōṇaan bwe Jisōs en ukūri eō jān nañinmej eo an. Im ikar kajjitōk, bar juon kajjitōk eba, ak kwōṃōṇōṇō ke in kōtḷọk bwe Jisōs en barāinwōt Irooj in mour ṇe aṃ? Kwōlo ta ear ba? Rikaki, ij jab pojak. Jekōṇaan wōt bwe Jisōs en ad Irooj, ad ri lọmọọr, ak jeṃakoko in kōtḷọk bwe en ad Irooj. Problem eo eḷap rainin. Im eñin unin an elōñ ri Kristian ajikup ilo mour in Jetōb. Ak imaroñ ba, rej jab eṃṃan im peḷḷen aer etetal ilo mour in Jetōb. Kōnke, āinwōt aō ba, rekōṇaan wōt Jisōs ilo apañ, ilo aikuj, ilo ṃōjṇọ, ilo ban, ak ñe ej itok ñan ḷoore, mour ñan e, submit ñan e, wūjlepḷọk ñan e, ekwe juon men eo relukkuun apañ wōt im apañ ñan apply e ñan mour ko aer. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ilo eklejia in elōñ ro rej iọkwe Irooj. Elōñ armej ro rekōṇaan bwe Jisōs en jab aer ri lọmọọr wōt, ak Jisōs en barāinwōt Irooj. Eṃool ke naan in, eklejia eo? Eṃool ke? Eṃool ke? Etke kōj jab leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj kōn elōñ kabbokbok? Eṃool. Kaṃṃoolol Anij bwe eñin kōṇaan eo an Anij bwe Nejin Jisōs en jab aṃ wōt ri lọmọọr, ak en barāinwōt juon eo emaroñ in aṃ master. Juon eo ewōr an authority, juon eo ewōr an right, juon eo ewōr an jibwe ioon mour ṇe aṃ. Ioon aolep decision ko kwōj kōṃṃani, ioon aolep kāālōt ko kwōj kōṃṃani, ioon aolep naan ko kwōj kwaḷọki, kōṃṃan ko kwōj kōṃṃani kōn peiṃ, kab kōḷmānḷọkjeṇ ko kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo kajjojo raan, Jisōs ekōṇaan bwe en aṃ Irooj. Ejjab kōṇaan bwe en aṃ ri lọmọọr wōt, ak bwe en aṃ Irooj. Amen. Aolep irooj ro ilo laḷ in, ewōr aer subject ñan er. Meḷeḷein jet ro rej ḷoore tōl eo an, ḷoore kien ko an, ḷoore ṃanit ko an, ḷoore naan ko an. Bwe eḷaññe rejjab ḷoor irooj ro aer, irooj ro aer ewōr aer maroñ in disqualify er jān aolep kōjeraaṃṃan ko rej waḷọk ilo aelōñ in kiiñ eo an. Ejjeḷọk oktak irooj. Ekōjkan an Anij aṃ kōtmāne bwe Anij en aṃ Irooj, im ṃakoko in leḷọk bwe en aṃ Irooj ilo mour eo aṃ. Meḷeḷein bwe kwōj kiil jet ṃōttan ilo mour eo aṃ bwe Jisōs en jab Irooj in. Jisōs emaroñ in aṃ ri lọmọọr ak Jisōs ejjab Irooj in mour eo aṃ kōnke elōñ men ko pastor ikōṇaan kōṃṃani ilo kōṇaan eo aō make. Problem eo ej waḷọk rainin. Eḷap. Ak kōtḷọk bwe ij ba ñan eok iuṃwin tōl im kajoor an Jetōb Kwōjarjar bwe eklejia eo ej aikuj bwe Jisōs en barāinwōt Irooj in eklejia eo. Eklejia eo jab kōtmāne bwe Jisōs en aṃ ri lọmọọr wōt, ak kōtmāne bwe Jisōs en barāinwōt aṃ Irooj, aṃ master eo me kwōj roñjake im kōṃṃan elōñ men ko iuṃwin tōl eo an, iuṃwin kōṇaan eo an. Amen. Rainin, jej ioon men ko repen im rej waḷọk im jej jebwābwe ilo mour in Jetōb kōnke juon iaan problem ko eḷap rainin, kōtḷọk bwe Jisōs en Irooj ilo mour eo aṃ. In ba kajjitōk ippaṃ, eo joñan an Jisōs wōr an right im jiṃwe ilo marok in mour eo aṃ kajjojo raan? Kwōj ke kōtḷọk bwe en eo en Irooj ilo raan eo kwōj rijḷọk ie? Āinwōt aō ba elōñ wōt rekōṇaan rijḷọk im ṃakūtkūt in kōṃṃani kōṇaan ko aer ilo agenda ko aer make. Im ejjeḷọk Anij ilo agenda ko aer ilo juon raan. Kwōj ke roñjake eklejia eo? Juon en ba amen. Rainin eñin men eo ej waḷọk. Ak kaṃṃoolol Anij, ij kōnono ñan group in ri tōmak ro, reban kōtḷọk jidik iien bwe ri nana eo en ṃōṇe er. Reban kōtḷọk jidik iien bwe ri nana eo en bōkḷọk er jān ṃool eo. Bwe kōnke ṃool eo ej ṇa anemkwōj mour kein ad. Amen. Im kwōjeḷā wōn eo ej ṃool eo? Bar juon alen, Jisōs wōt ej ṃool eo an Anij. Jisōs ej Irooj, ikōṇaan bwe kwōn ba ilo juon ainikien eperan. Ep. Bar juon alen, ep. Eḷapḷọk jān joñan in, ep. Warrar. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jen lale ṃōk ta in ej waḷọk ilo Jerbal 8 jebta im 16 eoon. Im kōjeañ naaj bar kōnwōj ñan 19 jebta kab 5 im 1 eoon. Im ṃōn naan kein ilo jebta in, ilo bok in. Bwe kōjeañ bar kibwijiḷọk jidik meḷeḷe eo eḷap kōn Jisōs āinwōt juon Irooj. Jisōs ejjab juon ri lọmọọr wōt, ej bar juon Irooj. Meḷeḷein juon eo ewōr an aelōñ in kingdom. Aolep irooj ewōr aer kingdom. Jisōs ewōr an barāinwōt kingdom. Aelōñ in kiiñ eo me ekar ba, pukot ṃoktata aelōñ in kiiñ eo an im kwōjarjar eo an. Im aolep men kein koṃij pukote renaaj jibwōj ñan ippemi. Amen. Eñin ke men eo eoon in ej ba? Eñin ke ṃool eo ej ba? Im jej aikuj bwe jen ḷoore. Jab ḷoore kōnke kwōkōṇaan wōt bōk jān Anij. Elōñ ri Kristian rekōṇaan wōt bōk, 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 bōk jān Anij. Ak remeḷọkḷọk in, reṃakoko in leḷọk ñan Anij. Jab meḷọkḷọk bwe Jisōs ej ba, eḷap an ṃōṇōṇōḷọk armej ro rej leḷọk jān ro rej bōk. Amen. Ej bar aorōk ilo principle in mour in Jetōb. Jab kōtmāne bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok, aolep men ko kwōj kōṇaan im kōṇaan im jar kaki ren aṃ. Ak in ṃōk kajjitōk ippaṃ. Kwōj ke bar leḷọk ñan e iien ko aṃ, tithe ko aṃ, maroñ ko aṃ, Amen. Jerbal ko aṃ kwōj ke kōṃṃani? Jerbal 8 jebta. Elōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Jerbal 8 jebta kab 16 eoon. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Jerbal 8 jebta 16 eoon ñan 16 eoon kab 19 jebta kab 51 eoon. Kōjeañ ej riiti eoon kein. Ej ba bwe ejjañin buñier rej peptaij wōt ilo etan Irooj Jisōs. Men eo ekkā an rikaḷoor ro kōṃṃane ilo kar eklejia eo, rekar peptaij armej ilo etan Irooj Jisōs. Eoon ṇe ej ba Irooj Jisōs, ejjab ba Jisōs wōt ṃōj, ak ej ba Irooj Jisōs. Meḷeḷein bwe Jisōs ej Irooj. Amen. Lale ṃōk kiiō ippa ilo 18 jebta kab 51 eoon. 19 jebta ilo bok in Jerbal. 51 eoon. Ewōr jet eṃōj an lo en ba amen. 19 im 5 kab eoon, 5. 19 kab 5 eoon. Ewōr jet eṃōj an loe? Ke rej roñ men in rej peptaij ilo etan Irooj Jisōs. Bar juon alen ñan clarify ke jej kōnono rainin kōn Irooj, ta Jisōs āinwōt juon Irooj. Authority eo rikaḷoor ro rekar kōṃṃane ilo aer kar peptaij armej, rekar kōṃṃane ilo naan in, Irooj Jisōs. Rekar jeḷā ke Jisōs ejjab ri lọmọọr wōt. Jisōs ejjab kiiñ wōt. Ak Jisōs ej barāinwōt Irooj. Lord. Amen. 1 Korint 12 jebta. Jouj im bear ippa ilo eoon kein. 1 Korint, ewōr jet eṃōj an lo 1 Korint, en ba amen. 12. 12 jebta kab 3 eoon. 1 Korint 12 kab 3 eoon ej ba naan kein. Kōn men in ij kōjeḷāik koṃ bwe ejjeḷọk armej ej kōnono kōn Jetōb in Anij im ba, Anathema Jisōs, im ejjeḷọk emaroñ in ba, Jisōs ej Irooj, ak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Bar juon alen, ejjeḷọk emaroñ in ba eḷaññe ejjab kōn tōl an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kwōlo armej eo ri tōmak eo Jetōb Kwōjarjar ej jerbal ippān, enaaj kwaḷọk ke Jisōs ej barāinwōt Irooj in mour eo an. Amen. Kwōban ba wōt naan in ba aō Jisōs, ak kwōnaaj ba aō Irooj Jisōs. Karōk in naan in kamminene eo rej kakeememej er aolep raan ri tōmak ro ilo kalliṃur ṃokta. Rej ba naan in Irooj Jisōs bwe ren kaalikkar ke mour eo rej mour kake ejjab bar aer. Rej pād kiiō iuṃwin juon tōl, im iuṃwin juon maroñ, iuṃwin juon authority eo ekāāl an juon ri lọmọọr. Im ri lọmọọr in ejjab ri lọmọọr wōt, ak ej barāinwōt Irooj. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in en ba amen. Bar juon alen en ba amen. Kwōj ke kaṃṃoolol bwe kōnke Jisōs ejjab ri lọmọọr wōt laḷ, ak ej Irooj, im kwōjeḷā, ewōr juon iien Baibōḷ ej kwaḷọk ke ri lañ im laḷ im iuṃwin laḷ renaaj bukwelōlō im kwaḷọk bwe Jisōs ej Irooj. Kwōlo iien kein kōjeañ mour kake rainin ejjab aolep rej admit e. Ejjab aolep rej apply e. Even kabuñ ko rej neither Pentecostal, im neither Presbyterian, im bar wāween kadkad ko jet, rejjab admit e men in. Ak Baibōḷ ej ba ejjeḷọk emaroñ in ba kōnke Jetōb in Anij wōt ej kōmaroñ juon ri tōmak bwe en wūjlepḷọk mour an im wōr an jiṃwe in maroñ im authority in ba ke Jisōs ej an Irooj. Emaroñ in mour im etetal iuṃwin tōl eo an master in. In ṃōk kajjitōk, kwōj ke etetal iuṃwin tōl an master in aṃ? Jisōs ri lọmọọr, ijjab kajjitōk, jab ba bwe kwōn uwaak. Ak jet kein kajjitōk reṃṃan ñan bar etale kōj im reevaluate e mour in etetal eo ad ippān Irooj. Ekōjkan aṃ etetal ippān Irooj? Ekōjkan aṃ etetal ippān Jisōs? Kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in. Kwaar jeḷā ke ri lọmọọr ilo Kalliṃur Ekāāl mention e wōt 16 alen. Ak ñe kwōj kōnono kōn Jisōs āinwōt Irooj, ewōr 100, jete, 150 alen. Ilo Kalliṃur Ṃokta alone, ej ba ke Jisōs ej Irooj. Meḷeḷein bwe Anij eḷapḷọk wōt an kōṇaan, ijellọkin bwe en aṃ ri lọmọọr wōt, ak eḷapḷọk wōt an kōṇaan bwe en an aṃ Irooj. Amen. Kwōj ke lo pija in? Eklejia eo? Where are you, eklejia eo? Kōjeañ ej ṃōñā. Don't think about the material ke ṃōñā ke. Ṃōñā ke kwōj ṃōñā im bar kwōle. Ak eṃōṇōṇō armej eo ej ṃōñā naan in Anij, ej letok mour indeeo. Ṃōñā eo kwō wōnmate, ej jibwōj ñan eok kōjeraaṃṃan ioon kōjeraaṃṃan. Im kaṃṃoolol Anij bwe eñin men eo ej waḷọk ilo naan in Irooj kab ilo Kalliṃur Ekāāl. Bwe Anij ekōṇaan bwe en ad, ak ekōṇaan bwe Nejin Jisōs en aṃ barāinwōt Irooj. Ikōṇaan bwe kwōn kamminene eok men kein aolep raan. Ñe kwōnaaj rujlọk ke, kwōn admit e ke Jisōs ej aṃ Irooj. Jab ba Jisōs kwōn jipañ eō, kwōn tōl eō, pād ippa ilo jikin jerbal e, kaṃṃoolol, āinwōt kwō kōṇaan wōt bwe en kōṃṃane. Ak baj ukōtḷọk wāween aṃ jar. Ñe kwōnaaj jar kiiō ilo aṃ rujlọk kwōn ba, Jisōs kwōj aō Irooj. Kwōn jiroñ eō ta eo in kōṃṃane ñan eok rainin. Kiiō ijellọkin ba bwe kwōn kōjeraaṃṃan eok, kwōn ba kōṃṃan bwe ña in men in kōjeraaṃṃan ñan ro jet. Amen. Kōnke eñin men eo eḷap ad miss out e. Jemeḷọkḷọk ke kōṇaan eo an Anij in bwe armej ro doon im rej pād iuṃwin control eo an ilo aelōñ in kingdom eo an, ekōṇaan bwe ren blessing ñan ro jet. Ekōṇaan bwe armej ro an ren men in kōjeraaṃṃan. Amen. Ejjab kōṇaan wōt bwe kwōn bōk kōjeraaṃṃan, ak ekōṇaan bwe kwōn barāinwōt an men in kōjeraaṃṃan. Kwōj ke lo juon pija eṃṃan ijin? Eklejia eo, kwōj ke pād wōt ippa? Juon en ba amen. Juon en ba amen. Kōjwōj kabbokbok ñan Anij kōn elōñ kabbokbok ko reṃṃan ñan Irooj im kūtwe etan. Kaṃṃoolol Irooj. Eñin men eo Anij ekōṇaan ilo mour kein ad. Bwe en ad Irooj, an ri lọmọọr kab ad Irooj. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe eñin men eo jej kōnono kake rainin. Ejjeḷọk enaaj kōtmāne bwe en ba naan in ke Jisōs an Irooj wōt, ak eṃọkoko in wūjlepḷọk mour eo an. Eñin iien eo wūjlepḷọk ej itok ie kiiō. Complete submission ñan Jisōs. Bwe en an aṃ ri lọmọọr, aolep problem ko kwōj iooni im apañ ko kwōj iooni enaaj lọmọọren eok. Ak kiiō bwe kwōn barāinwōt kwaḷọk ke ej aṃ Irooj. Meḷeḷein bwe ñe enaaj jilkin eok im ijjilōk eok, kwōjāmin complain. Amen. Kwōjāmin ṃakoko. Amen. Amen. Ekajoor ainikien lōḷḷap rej iṃaan. Jekōṇe, jekōṇe lik. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Anij ekōṇaan bwe eklejia eo an en ḷoore aolep raan im kairojoje aolep raan. Kaṃṃoolol Anij bwe ilo aelōñ ko adeañ, kōjeañ ej kairoojoj irooj ro ilo elōñ iien. Ak kwōlo ñe ej itok ñan Jisōs, jej aikuj kairojoje aolep raan. Kwōj ke roñjake eklejia eo? Kairojoje Jisōs aolep raan, ej aṃ mission. Ñe kwōj rujlọk, kōṃṃan bwe en mission eo aṃ in. Jisōs, kwōj aō Irooj, kwōj aō Master. Jiroñ eō ta in kōṃṃane rainin ñan eok. Amen. Ewōr jet eṃōj an jar in? Ak ewōr jet ej jar im ba, Irooj kōjeraaṃṃan eō rainin, kotak peiṃ. Koṃ ejjab jar kōn kōjeraaṃṃan ke? Koṃ ej ṃool ke? Ewōr jet ej jar bwe Anij en kōjeraaṃṃan ilo juon raan, kotak peiṃ. Ña ij bar jar in. Ak ij ba kwōn bar extend e ḷọk mour in jar ṇe aṃ. Bwe ijellọkin bwe kwōn ba kōjeraaṃṃan eō Irooj, kwōn barāinwōt jar bwe kwōn men in kōjeraaṃṃan. Jet rej ḷōmṇak ba, rikaki, elmen aō kōjeraaṃṃan ke ejjeḷọk aō job. Amen. Men ko kein me jej jab loi. Bwe kōnke jekōṇaan kōṃṃan condition ñan kōj ke jeban kōṃṃan men ilo Irooj. Jemeḷọkḷọk bwe Paul ej rōjañ eklejia ko ej ba, ilo Kraist imaroñ in kōṃanṃan men otemjej. Amen. Ejjab kōnono wōt ñe ewōr aṃ jāān. Ta ñe ewōr aṃ jāān, ak kwōmaroñ, ewōr aṃ maroñ, kwō keememej, kwōmaroñ in eḷḷọke peiṃ im jipañ juon kōn aikuj eo an, bōlen kotak bag eo an, bōlen jipañe wa eo an jāniji wheel in neen, men kein rej contribute in blessing eo an Anij ñan armej ilo an kōjerbal eklejia eo an. Amen. Amen. Ekwe iñak, ke koṃeañ kōṇaan wōt bwe Irooj en kōjeraaṃṃan koṃ. Kōṇaan eo eḷap in rainin, aet bwe jen jerbal ñan e, mour ñan Irooj in. Jisōs ej ad Irooj. Kwōlo men eo in tepil ekōṇaan bwe jen pilo jāne. Ekōṇaan bwe jen kōtḷọk bwe Anij en do all the work im ṃakoko in kōṃṃan jet men ñan Anij. Bwe kōnke ekōṇaan wōt attack eok bwe kwōn jeḷā ke Anij ej aṃ rūkake. Kaṃṃoolol ṃool ej aṃ rūkake. Ak Anij ej barāinwōt aṃ Irooj. Jisōs ej aṃ Irooj. Kōjeañ elōkḷọk ñan bok in Jerbal 2 jebta kab 36 kab 40 eoon. Bar juon alen jouj im kijenmej ippa. Ak bear ippa. Ewōr juon term rekwaḷọk rekōn kōjerbale. Bear, āinwōt amieañ jeḷā, taḷboon kaṇe ñe jej itok im bear ippān doon, re-uniform ippān doon, reban disconnect jān doon. Emeñin unin aō ba, kōjerbal naan in pālle in, joḷọk bōd. Bwe kōjro en riiti naan in Irooj. Jerbal 2 jebta kab 36 ñan 40 eoon. Bar juon alen reiwōj ñan armej rein ba Jisōs ej aō Irooj. Ejjab aō ri-lọmọọr wōt. Kwōlo ñe kwōnaaj kōṃṃane men in ke, ij ba ñan eok ke enaaj wōr change ko kwōj lo ilo mour eo aṃ. Eḷaññe kwaar juon eo elulu im high blood, emaroñ dikḷọk high blood ṇe aṃ, ilulu ṇe aṃ. Bwe kōnke kwōj jarrūt in, Jisōs kwōn aō master. Kwōn aō Irooj rainin. Jerbal 2 jebta 36 eoon. Eṃōj aṃ ke loe? 36 ilo bok in Jerbal 2 jebta. 36 ñan 40 eoon. Ej ba, innām ro nukun Israel otemjej ren kanooj jeḷā bwe Anij ear kōṃanṃan Jisōs eo bwe en Irooj im Kraist eo koṃ ar debwāāle. Im ke rej roñjake men in, elel būrueir im rej ba ñan Piter im rijjilōk ro jet, koṃ ro jeiṃ im jatūṃ, ta eo kōmin kōṃanṃane? A ta eo kōmin kōṃṃane? Innām Piter ej ba ñan er, koṃ otemjej koṃwin ukeḷọk ippemi im peptaij ilo etan Jisōs Kraist bwe en joḷọk jerọwiwi ko ami im koṃ naaj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ta in jej lo ijin, Piter ej kaalikkar juon naan e-clear ñan ri Israel rein. Ilo raan in Pentekost eo ke ear kwaḷọk iuṃwin tōl an Jetōb Kwōjarjar, Piter ekar ba naan kein, koṃ kar debwāāle Jisōs. Jet jeṇe? Emaroñ ke jar tōm bōlen etal men ṇe. Kōtḷọk ñan amieañ bwe en jipañ jidik. Kōjeañ kabbokbok e Anij. Anij ekajoor, amen. Anij ekajoor, amen. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan e, amen. Im ej kōnnaan Jisōs. Kōn men in, ejjeḷọk Blue Monday ilo mour in Christian. Amen. Eñjake ak jej jab kōjerbal eñjake ko ad ñan jerbal in. Jej mour kōn tōmak. Bwe Anij ekōṇaan bwe armej ro an ren mour kōn tōmak. Jab mour kōn pere. Kwōlo pere ke ej āinwōt liṃaasṇoṇo ko an mour in. Amen. Āinwōt ṇo kaṇe āinwōt ami eañ loe, reliṃaasṇoṇo. Etke? Anij ej compare ṇo kein reliṃaasṇoṇo āinwōt pere, armej eo ej pere. Armej eo ej pere eliṃaasṇoṇo mour in jetōb eo an. Mour in Christian eo an eliṃaasṇoṇo. Etke? Ej pere Anij, ej pere Irooj in, Master in. Ak ejjab kōṇaan eo an Jisōs in, ekōṇaan bwe aolep ro ilo eklejia ilo ānbwin eo an ren lōke e. Bar juon alen, lōke ej meḷeḷein leḷọk aolep eddo kaṇe aṃ ñan Irooj. Iar roñjake juon illustration kōn juon eṃṃaan ekar bōk juon hotel ak motel, im ṃokta jān an itōn bōke, ekar kajjitōk ippān owner eo ekar sell e motel in ñan e. Im ekar kajjitōk ippān, kwō kōṇaan ke bōke motel in? Ḷeo ba, ekwe, ṃokta jān aō bōke, ikōṇaan lale hotel, motel in. Ke ekar etal im lale, ekar etal im lale aolep room ko im aolep jikin, ijellọkin wōt juon room. Owner eo an ṃwiin ekar ba ñan e, ekwe, iban kōpeḷḷọk kōjām eo an ṃwiin. Kab iban lewōj, kwōmaroñ bōk aolepen ṃwiin im room kein ak juon wōt room iban lewōj ñan eok. Eba, etke kwōjjab maroñ kōtḷọk ñan eō? Ḷein ekar ba, o, kōnke jine ko nejū rej pād ijeṇ. Im ḷein ekar ba ñan e, ekar ba, ekwe joḷọk bōd. Ñe kwō bar letok juon room ñan eō, aolepen tarlepin ṃwiin ñan eō, ña ij jab bōk offer in aṃ. Ejjeḷọk oktak ilo mour in jetōb. Jet iien jekōṇaan bwe Anij en kōṃṃan elōñ men ñan kōj, ak jet room jemakoko in leḷọk ñan e bwe en irooj in. Emaroñ āinwōt in. Emaroñ ṃōjṇọ eo aṃ ilo aṃ mour im jerbal ñan Irooj. Bwe aolep ri Kristian ewōr aer ṃōjṇọ. Amen. Amen. Paul ekar bar wōr an ṃōjṇọ. Amen. Ej lukkuun ba, naan in Anij ejjab ṇojak jān kōjeañ. Eḷap an clear. Im Paul ej kōjerbal naan in ke ewōr an bar ṃōjṇọ. Im eñin unin ad aikuji Jisōs bwe en jipañ kōj ilo ṃōjṇọ ko ad. Ewōr jete ewōr an ṃōjṇọ im enaaj ajeḷọk ñan Irooj en ba amen? Ewōr jete eṃōṇōṇō in kōtḷọk bwe Jisōs en an Irooj en ba amen? Ewōr jete epojak in kōṃṃan oktak ālikin kāāmin ñan Irooj en ba amen? Kwōlo mour im jerbal ñan Irooj im etetal ñan e, oktak ejjab ilo juon wōt iien, ak aolep iien. Amen. Jet iien ke Anij ekōṇaan ikid eklejia eo an bwe en kōṃṃan jet oktak ñan eṃṃanḷọk eo an eklejia eo. Ewōr jete ej errā? Jet iien Anij ekōṇaan bwe kwōn ukōtḷọk jet jān mour eo aṃ bwe ñan eṃṃanḷọk eo aṃ. Amen. Im jenaaj kōjerbal mour in an Moses bwe kōnke juon eo me ekar bar jekpen kōn ṃōjṇọ eo an. Anij eḷak kūri, master eo an ak irooj eo an ekar kūri bwe en etal bwe en kōṃanṃan ankilaan. Kwōlo ta eo Moses ekar ba? Iar lo, meḷeḷein ekaduloon. Juon eo ejjab wejepdik an kōnnaan. Ekar kwaḷọk ṃōjṇọ an ñan Anij. Ak Anij ekar ba ñan e ke ṃōjṇọ eo en jab kein jekpen. Amen. Amen. Ej jekaṇe, koṃeañ ej pād ia kiiō? Kaṃṃoolol Anij kōnke eñin kōṇaan eo an Irooj bwe ekōṇaan bwe kajjojo ri tōmak ren leḷọk eddo ko ad. Kwōlo ñe jenaaj leḷọk ṃōjṇọ ko ad Anij ke, Anij ej ukōt ṃōjṇọ ko ad ñan aiboojoj eo an. Amen. Anij emaroñ kōṃṃan elōñ men ko reṃṃan ñan aiboojoj eo an kōn ṃōjṇọ eo aṃ. Juon in, Moses, ewōr an ṃōjṇọ. Ak ekar maroñ in kadiwōjḷọk armej ro an Anij jān iuṃwin pein ri nana eo an Ijipt, ḷeo epen būruon, pen otem pen būruon. Ak ekar maroñ in deliver. Kwōlo etke ear maroñ kōṃṃan tōprak? Ekar ṃōṇōṇō in wūjlepḷọk ṃōjṇọ an ñan Anij. Kōn men in ri Kristian ro ṃōtta, jab kōṃṃan bwe jekpen eo aṃ en kōṃṃan unin aṃ jāliktak jān aṃ kōṃṃan juon jerbal eṃṃan ñan Anij. Amen. Even ñe edik, jab ḷōmṇak kōn men ko reḷḷap wōt. Ak Anij ej bar kōjerbal kōj ilo men ko reddik. Amen. Etke kōj jab kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok? Jisōs ej Irooj. Jen bar ba ippān doon. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej aō Irooj. Kwōlo naan in Irooj kōjeañ ar mention e ke ḷọk ej master. Im jab meḷọkḷọk bwe Anij ekōṇaan bwe ajri ro nejin ren jab jerbal ñan ruo master. Amen. Jab jerbal ñan Anij kōn ruo master. Bwe Jisōs ear ba, kwōnaaj yokwe juon im dike juon. Ejjeḷọk emaroñ in yokwe ruo master. Amen. Amen, bwe kwōn karijer ñan ruo master. Ṃool ke? Ṃool ke? Meñe ḷōṃaro rej buñbuñ ilo tōmak, im ekar wōr ruo ippāer kōrā im jilu im lōñḷọk, ak ekar pen aer yokwe juon wōt. Bwe kōnke elōñ bar aer yokwe. Im eḷaññe ewōr men ko kwōj kile ilo mour in jetōb eo aṃ, im rej kapañ eok jān aṃ eddekḷọk im wōnṃaanḷọk ilo jerbal in, ilo yokwe, etōr eṇ bwe kwōn submit ñan master in. Etōr eṇ bwe kwōn wūjlepḷọk eok ñan Irooj in. Im jino im ba, Jisōs, kwōj aō Irooj. Kwōjeḷā ṃōjṇọ eo aō. Kwōn Irooj in ṃōjṇọ eo aō. Kwōn jab Irooj in eṃṃan wōt eo aō, ak kwōn barāinwōt Irooj in ṃōjṇọ eo aō. Jet rej ḷōmṇak ke Anij ej bōk er kōnke reṃṃan. Ewōr certain men ko me rej ḷōmṇak Anij enaaj bōk er kake. Ak jab meḷọkḷọk bwe Anij ejjab kalimjek eok kōn paktokin armej. Amen. Meñe ri ṃōjṇọ ro ak Anij emaroñ kōjerbal er. Ilo lọñiin ri kanaan ro kar ba ro ri ṃōjṇọ ren ba kiiō ke ikajoor. Amen. Ro ri ṃōjṇọ ren ba ikajoor. Im ri jilōk Paul ekar bar ba naan kein, ilo ṃōjṇọ ko aō Anij ekajoor. Amen. Kwōlo ekanooj in pidodo lo an Anij jerbal ilo men ko kwōj kajoor kaki. Ak in ṃōk kajjitōk ippaṃ, kwōj ke lo an Anij jerbal ilo ṃōjṇọ ko aṃ? Jet iien ke etan ad aṃ loe. Ak kwōlo Anij ej bōk aiboojoj ilo aolepen kein. Kōjeañ leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ṃool eo in. Jisōs ej ad Irooj. Jeban kōtḷọk bwe juon en bar ad master. Kwōlo toon wōt an wōr ruo master ke enaaj kōṃṃan bwe en wōr ruo ḷōmṇak. Im Anij edike armej eo eruo an ḷōmṇak. Amen. Elōñ alen adeañ roñjake. Double-minded man, it's unstable. Double-minded man. Elale mour eo an. Ejjab peḷan. Bwe double-minded. Im Anij ejjab kōṇaan bwe kajjojo ri tōmak ro nejin ej yokwe er im ekar mej kōn er. Ear jilkintok Jisōs bwe en mej kōn er. Ren jab bar ri karijer ñan jerọwiwi im jerbal ko an nana. Eṃōj aṃ etal jān mour eo enana. Jab kōjerbal ra ko ilo ānbwinniṃ bwe kwōn kōṃṃani men ko an jerọwiwi. Kwōlo etōr eṇ kiiō ñan kōṃṃane ṃōttan ko ilo ānbwinniṃ ñan aiboojoj eo an Anij. Jab karijer ñan ro irooj. Master eo adeañ ejjab kōṇaan bwe armej ro rej yokwe e ren karijer ñan ro irooj. Im ilo aō kōnnaan, Jisōs ejeḷā wōn, wōn im wōn. Jisōs ejeḷā kajjiedeañ, ejeḷā ta ko jej kōṃṃani ilo marok, ilo maroñ, ilo alikkar im ilo jab alikkar. Aolep men rej jerdetdet iṃaan mejān Anij. Mour kein ad. Naan ko ad. Jeban nooj men jān Anij. Anij ej see through clearly. Ejjab aikuj binocular, ejjab aikuj lens ñan kalimjeke bwe en epaake meḷeḷe kake. No, no. Anij ej lo men otemjej. Mejān ej ettōr im dibōj waḷọk otemjej im jeḷā ta ej waḷọk. Kōn men in armej ro an Anij kōjparok. Kōjparok bwe kwōn jab karijer ñan ruo irooj. Ñe ekar wōr ṃōjṇọ ko ilo mour eo ṃokta, etar ein surrender e. Kōtḷọk bwe Jisōs en Irooj in. Jisōs ej ad gentleman. Eban iwōj im akweḷap bwe kwōn kōṃṃane. Im leḷọk bwe kwōn kōṃṃane. En kōṃṃane ñan eok. Ej aikuji mālim eo jān kwe. Bwe aolep ri tōmak ebarāinwōt wōr aer anemkwōj in kāālōt. Amen. Jej jab kāālōt wōt bwe en ad Irooj, a ri lọmọọr, ak jej aikuj bar kāālōt bwe en ad Irooj ñan mour kein ad. Jeañ leḷọk ṃōk elōñ kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen, ad Irooj. Juon iien, juon raan, jenaaj kairoojoje kōn eḷap nōbar im kaṃṃoolol im wūjtak kōn ta eo ekar kōṃṃane ñan kōjeañ 2000 iiō ko remootḷọk. Ewōr jete epojak ñan iien in en ba amen? Ewōr jete ekijooror ñan iien ṇe en ba amen? Juon ri kwaḷọk ej ba, kōjparok bwe kwōn uwe ilo baj eṇ ṃoktata. Bwe baj eṇ kein karuo enana. Amen. Enaaj wōr trip ālikin ṇe iien in. Ijaje koṃeañ jab ba, rūkaki ear ba baj eo ṃoktata im kowe ṃoktata. Pād bwe koṃeañ en jipañ. Eo enaaj rọọl ṃoktata koṃeañ kab battle ko jān council ālikin ṇe iien in. A ij kōnono kōn iaḷ eo ñan lañ. Aolep rej aikuj kijooror etal ṃaan. Amen. Kōjeañ bar kabbokbok Irooj kōn elōñ kabbokbok. Ewōr juon men Paul ej joḷọk bōd. Ilo bok in Jerbal 7 jebta kab 59 ñan 60. Ikōṇaan riit itok wōt phrase ṇe ej waḷọk jāne. Ej ba im rej kade Stephen ke ej jar im ba, O Irooj Jisōs, kwōn bōk aō. Im ej bukwelōlō im laṃōj im eḷap ainikien. O Irooj, kwōn jab naruer ilo jerọwiwi in. Im ke eṃōj an ba naan in, ej kiki. Meñe ilo iien eo ekar pen tata ñan Stephen ak tikōn Stephen, ke rekar kade kōn an kwaḷọk kōn gospel eo. Ak ear jab meḷọkḷọk ke Jisōs ej jab Irooj wōt ilo iien eo ear aikuji ñan lọmọọren e. Ak ekar bar aikuji āinwōt juon Irooj ilo iien eo ej itōn joḷọk kūtuon jān mour in. Amen. Wow, juon conclusion eṃṃan. Jisōs ej jab starter wōt, ak ej barāinwōt finisher. Im eñin men eo bok in Hibru ej ba, author kab finisher an kajjojo ri tōmak ej Jisōs. Eo ekar jinoiki, im eo enaaj kadedeḷọk. Im eḷap an eṃṃan an Stephen conclude ijin. Jisōs ej aō Irooj. Ri tōmak ro, kwōj ke lo aorōk in naan in Irooj? Ri jilōk rekar bōk men in āinwōt juon men elukkuun aorōk ñan er. Raar jab eojoole im kijoole aolep raan. Aolep raan ñe rej ba etan Jisōs, meñe ilo jar ko aer, meñe ilo naan in kwaḷọk ko aer, ak reban meḷọkḷọk in likūt Jisōs Irooj. Amen. Kōnke raar bar juon alen, juon men in kamminene er bwe ren jeḷā ke mour eo rej mour kake ioon laḷ in rainin, ejjab aer, ej an Jisōs. Amen. Ejako armej eo ṃokta. Im eñin unin aer kar aikuj in surrender ñan e. 2 Korint 12 jebta kab 8 eoon. Paul ej kōnnaan ijin ej ba, iar akweḷap ñan Irooj kōn men in alen jilu bwe en joḷọk jān eō. Alen naan ṇe an, jar ṇe an. Iar akweḷap ñan Irooj. Amen. Bar juon alen, kōjeañ ej kōnono kōn Jisōs āinwōt juon ad Irooj. Eklejia eo eḷapḷọk ad lelōñḷọk etan Jisōs. Lelōñḷọk, joñan ad lelōñḷọk, eḷap ad kairooj e ilo mour kein ad. Amen. Kairooj e Jisōs eḷapḷọk jān bar juon. Title kab rank eo an Jisōs ilo mour in kab ilo mour eo ej itok, eḷap an aorōk. Im ej an ri Kristian ro eddo bwe ren kamminene er eñin etan Jisōs aer Irooj. Amen. Lale ṃōk bok in Rom 10 jebta kab 13 eoon ej ba, bwe ro otemjej rej kūr ilo etan Irooj Jisōs renaaj mour. Amen. Bar juon alen, ejjab ilo naan in jerak wōt aer, ak ilo wāween eo ilo aer kwaḷọk kōn gospel eo, ak ilo aer jeje lōta ñan kakajoor ri tōmak ro, raar jab meḷọkḷọk naan in Irooj, Lord. Kōnke raar jeḷā ke Jisōs ewōr an right ioon mour eo aer. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hibru 1 kab 10 ej ba, im kwe Irooj, ilo jinoin kwaar likūt foundation an laḷ im lañ ke kwaar kōṃanṃani kōn peiṃ. Amen. Bar juon alen jej lo Irooj. 450 alen an kalliṃur ṃokta kōnono kake. Im jejeḷā ke ñe Anij ej kōnono kōn juon men in im elōñ alen jān jilu, ej meḷeḷein ej serious kake. Ej mean business kake. Amen. Elōñḷọk jān jilu alen an kalliṃur ekāāl kōnono kōn Jisōs ej Irooj. Ejjeḷọk aō pere ke unin an bar waḷọk joñan in nōṃba in ñan kaalikkar ke Anij ej barāinwōt qualify e title in an Jisōs bwe kajjojo ri tōmak ren elevate e etan Jisōs ilōñin aolep kōṇaan ko aer, ilōñin aolep mour ko aer, ilōñin aolep kōttōpar ko aer. Jisōs ej aikuj in Irooj in. Amen. Kōjeañ kabbokbok e Anij. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in. Eban oktak naan in Irooj. Ri kwaḷọk rein renaaj etal im bar etal ak naan in Anij eban oktak. Ej pād ñan indeeo. Juon en ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Im men eo āliktata kōn Jisōs ej Irooj, jej aikuj in bar ḷōmṇak kake im ej waḷọk ilo naan kein ilo naan in Irooj. Kōjeañ naaj lale ilo 1 Piter 3 jebta kab 15 eoon. Ewōr jet ej pād wōt ippa in ba amen? Āinwōt aō ba kōjeañ ej roñjake rainin im jen kōṃṃan oktak ilo ad jar im ilo an Anij kōjerbal mour kein ad. 1 Piter 3 jebta 15 eoon. Ewōr jet eṃōj an lo en ba amen. Men eo āliktata kōjeañ ej kōnono kake, naan in Irooj ear jab baj juon men raar baj kwaḷọk wōt kake, ak ear juon ḷōmṇak eo eṃool itulowa ilo būrueir. 1 Piter 3 kab 15 eoon ej ba naan kein, ak koṃwin kōkwōjarjar Kraist āinwōt Irooj ilo būruōmi. Im koṃwin pojak iien otemjej bwe koṃwin uwaak ñan jabdewōt armej ej kajjitōkin ak kajjitōk ippemi kōn unin kōjatdikdik eo ej iloami, ak kōn ineeṃṃan im mijak. Amen. Ak koṃwin kōkwōjarjar Kraist āinwōt Irooj ilo būruōmi. Kwōj ke lo joñan an Anij mean business kōn Jisōs āinwōt juon ad Irooj? Ej ba naan in kōkwōjarjare. Kōkwōjarjare. Juon men eo ekwōjarjar erreo im ejjeḷọk lippijinjin in ettoon ie. Im Piter ej rōjañ kajjojo ri tōmak bwe ren kōkwōjarjar Kraist āinwōt Irooj ilo būrueir. Kwōlo būruon armej ke epen tōḷoñe. Epen meḷeḷe būruon juon armej. Kwōmaroñ katak kōn armej ak kwōban meḷeḷe kake. Anij wōt ejeḷā būruon armej. Amen. Anij wōt ejeḷā būruon armej. Eñin unin an Jisōs kar jeḷā būruon armej ro ilo epepen eo. Ear jeḷā wōn ej itok kōn juon un eṃool ak wōn ejjab itok kōn juon un eṃool. Ñan waanjoñak, armej ro ekar naajdik er kōn bread im ekko. Raar lo ilo tūrājiten rebba eo juon, ālikin aer kar ṃōñā. Im raar ba, Jisōs, kwe ṇe. Jisōs ej ba, koṃeañ ej itok kōnke iar kōṃṃan men in bwilōñ kōn ṃōñā. Meḷeḷein bwe raar itok kōn ṃōñā, limo in ṃōñā. Because Jisōs kōnke ewōr ṃōñā. Kaṃṃoolol Anij, kwōlo Jisōs ejjab boring, elōñ ṃōñā ilo iien kein an Jisōs. Ak eḷapḷọk jān ṃōñā eo ilo kanniōk ke armej rein rekar miss out e juon men eṃṃool. Kōjeañ en jab jerbal ñan Anij kōn ṃōñā kein rej waḷọk ilo iien kein. Amen. Ewōr juon ṃōñā eo eaorōkḷọk. Eṃṃōñā in ke rikaḷoor ro rekar kajjitōk kake, rekar lo ilo aebōj an Jekob ke ekar kōnono ippān kōrā in Sameria eo, jejeḷā ke ekwōle ilo tōre in. Ke rikaḷoor ro rekar itok, ke rej lo ippān kōrā in im bōktok kijen, rekar ba eñin ṃōñā ko. Jisōs ear ba, ejjab ṃōñā, rekar kajjitōk ke raar aolep, ta ḷe ear ṃōñā ia? Eba ewōr juon kij eo koṃ ejjab meḷeḷe kake. Amen. Kwōjeḷā ta eo kijen Jisōs ear ba? Kij eo bwe in kōṃanṃan ankilaan Jema. Amen. Kij eo bwe in kōṃanṃan. Im jabdewōt ri Kristian kwōj itok ñan jerbal in bar juon alen. Kōjeañ jab iọkwe jerbal in kōnke ṃōñā kein rej waḷọk wōt. Ak jen iọkwe jerbal kein kōnke jej kōṃanṃan ankilaan Anij. Amen. Etke kōjeañ jab kabbokbok, ta ejjab naan in eṃṃan ke? Jerbal ñan Anij ñan kōṃanṃan ankilaan. Amen, wōt im amen. Im eṃṃan naan kein. Kwō kwōjarjar Jisōs ilo būruōmi. Im Anij ej lo būruon kajjojo armej. Anij ejeḷā būruōm even ilo awa in epād ia. Imaroñ kwaḷọk ak ijaje būruōm epād ia. Ak Anij ejeḷā ia ṇe būruōm epād ie. Amen. Kwōmaroñ jab peer ippān ri kwaḷọk in ak Anij ejjab aikuj peer eo aṃ. Anij ej connect ñan aolep men in kōṃanṃan. Ejeḷā kajjitōk. Joñan an jeḷā, ejeḷā wōjke ko kab wūjooj ko. Ejeḷā kōn bao ko rej ekkeke im ej otokoto. Ejjab aikuj juon bwe en kōjeḷāiki. Anij ejeḷā būruōm. Anij ejjab aikuji taktō ro bwe ren report e būruōm ñan e. Anij ejjab aikuji surgeon ro im ejjab aikuji jar ko remeḷeḷe kōn wāween mour an armej bwe en kōjeḷāiki ta eo ej waḷọk ilo būruōm. Kwaar jeḷā ke Anij ejeḷā kobban būruōm? Ejeḷā būruōm. Im aṃ pād ijin, ejeḷā būruōm. Im eñin unin an, ij tōmak ke unin an kar Piter ba naan in ke. Kōnke jet iien būruon armej. Eṃōj aṃ ke roñ an jet rej ba naan in. Kwōn ḷoor būruōm. Ta ṇe būruōm ej ba? Kwaḷọk, kwaḷọk, ej ba, kwōn ḷoor būruōm. Ak jet iien ke jab meḷọkḷọk būruōm emaroñ bar tōl piloik eok. Kōnke ḷōmṇak ko ilo būruon armej, jet iien renana. Amen. Jet iien rej ḷōmṇak wōt kōn er. Selfishness. Ak kwōlo, Piter ej rōjañ kajjojo ri tōmak bwe ren kōkwōjarjar Jisōs Irooj ilo būrueir. Eñin ijo me elōñ men in kōṃanṃan, even devil eo make, ej fight aolep raan bwe en jokwe ilo būruōm. En influence e būruōm. Kwaar jeḷā ke ewōr wōt juon spot ilo būruon juon armej? Im kwe eo kwōj kāālōt wōn eo ej master in būruōm. Amen. Kwe eo kwōj kāālōt wōn eo enaaj irooj in būruōm. Im eṃṃan naan kein an Piter ippa, ej ba, kāālōt bwe kwōn kōkwōjarjar Irooj Jisōs ilo būruōm. Ejjab bar ba juon. Ej ba Irooj Jisōs. Eṃṃan naan in Jisōs. Eṃṃan āt in Jisōs. Eaorōk etan Jisōs. Ewōr men ko reṃṃan im men ko rewaḷọk im rekabwilōñlōñ rej waḷọk ilo etan Jisōs. Im bwe en waḷọk, ekwe Piter ej ba, likūt ilo būruōm kajjojo iien. Ewōr jete ej errā in ba amen? Ewōr jete ej errā ippān Piter in ba amen? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ippān Piter in ba amen? Ejako Piter ijin ak kwōnaaj wanlōñḷọk juon raan im ba ñan e, koṃṃool kōn lōta eo kwaar jeiki. Ekōjeraaṃṃan būruō bwe ikar likūt bwe Jisōs en aō master kab aō Irooj. Ri Kristian ro ṃōtta, juon in kūr eṃṃan rainin bwe eklejia eo en kōtḷọk bwe Jisōs en Irooj. En jab rikaki rein, kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein. En jab board eo an eklejia in, en jab etan eklejia in, en jab ri tōl eo aṃ ilo department eo aṃ. Ak en Jisōs wōt. Problem eo ej waḷọk rainin kōn an armej jānliktak, jet iien jej kalimjek armej. Kwōlo ñe kwōnaaj kalimjek Irooj Jisōs ke, jekdọọn kūtar im ḷañ ko an mour in. Jekdọọn ṇo ko reḷḷap. Jekdọọn giant ro ilo mour in. Tōḷ ko reḷḷap. Koṃlaḷ ko reṃwilaḷ. Ak kwōban etal jān aṃ yokwe. Ewōr jete ej errā in ba amen? Katak ippān ḷōṃaro in rekar je naan kein kōn kōjeañ kab eoon kein reṃṃan. Im juon iaer ej Piter. Ej rōjañ eklejia eo rainin. Eklejia eo, ewōr ke juon men eṃṃanḷọk jān Irooj Jisōs? Aolep men ko kwōnaaj kajjioñ bwe ren irooj in mour eo aṃ, aoleper ewōr aer timeline ilo mour in. Ewōr iien aer jako. Ak kwōlo Jisōs ej pād ñan indeeo. Im armej eo enaaj kairooj Jisōs ilo mour eo an, ṃae iien ejeṃḷọk men otemjej, ej armej eo enaaj jeraaṃṃan. Amen. Ñe kwō jañin ke ij rōjañ eok ilo yokwe, bōlen elōñ men ej irooj ilo būruōṃ. Bōlen men ko an mour in, kwō kōṇaan bwe kwōn tōpar ijin ju eo. Kwō kōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan, kwō kōṇaan bwe kwōn promote aolep men kein ilo mour in. Men in kapo im men in kadeḷeḷe kein an mour in me kwōj ḷōmṇak relukkuun interesting kab eṃṃan. Ak aolep men kein in ba ilo yokwe ke ewōr aer jeṃḷọk. Ewōr wōt juon ejjeḷọk an jeṃḷọk. Jisōs. Master Jisōs. Irooj Jisōs. Im Irooj in kōjeañ ej kōnono kake ke, eban kajook mour eo aṃ. Amen. Eban kajook eok. Im eḷaññe kwō kōṇaan kajjioñ e, ta eo bwe kwōn jab? Ilo bar juon wāween kajjitōk eṃṃanḷọk. Ta ṇe ej kapeñ eok jān an kōtḷọk bwe Jisōs en irooj in būruōṃ? Kōjeañ ar roñjake ke ejjeḷọk men epen ñan Anij. Ejjeḷọk toḷ, ejjeḷọk giant, ejjeḷọk koṃlaḷ enaaj ṇa unin bwe Anij en jab maroñ in tōpar eok im kinōōrtok eok jān aṃ etal ilo iien ṇe kwōj pād ie. Jet ri kōṇaan rekar kōn al kein, ejjeḷọk wall emaroñ jutak jān an Anij lọmọọren eok. Wall ko ilo Jeriko. Iọkwe bwe ri Jeriko ren kar pād ippādeañ rainin. Renaaj kar kōnnaan meñe rej jet laḷ ko repeken ak an ripeken. Ak renaaj kar testimony ñan kōjeañ rainin ke ejjeḷọk wall emaroñ in juṃae Anij. Amen. Im wall ṇe kwōj ḷōmṇak bwe epen, kōtḷọk bwe in ba ñan eok, ewōr juon ekajoor jān wall ṇe. Ij jab jeḷā wall rot ṇe aṃ. Ak ijeḷā ke ewōr juon ejeḷā bukwilaḷtak wall ko. Ij jab jeḷā lokjak rot ṇe kwōj pād ie, im chain rot ṇe kwōj pād ie. Ak ewōr juon chain breaker emaroñ in rubwiḷọk chain kaṇe kwōj eddo kake ilo mour in. Im eñin Master eo, Jisōs eo jekar kōnono kake rainin. Irooj eo ad eḷap. Aolep irooj ro ilo mour in ej etal im maat term in irooj ko aer. Ak Irooj in kōjeañ kōnono kake rainin ej pād jān indeeo ñan indeeo, bwe ekar jān indeeo im enaaj pād ñan indeeo. Baibōḷ ej kwaḷọk ilo bok in Hibru, Jisōs Kraist ej āinwōt juon inne, rainin, im ej pād ñan indeeo. Eñin unin aṃ aikuji. Kōnke aolep men ko kwōj kairooj ilo mour eo aṃ rainin ke, ilo būruōṃ, reṃōjṇọ otem ṃōjṇọ. Renaaj jako. Ak kwōn bōk Jisōs rainin bwe en aṃ Irooj im aṃ Ri-lọmọọr. Eḷaññe kwōnaaj allow e ilo iien in, ilo juon iien emeḷọk im eṃṃan im aiboojoj iṃaan mejān Anij, ilo wūtdikdik kein ilo ḷapwewe, iuṃwin tain in, Jisōs ejjab lọmọọren wōt ilowaan eklejia eo, ilowaan jikin jar, ak ej lọmọọren armej ijoko jabdewōt. Lọmọọr an Anij ke ekajoor. Salvation, jerbal eo an Anij kōn salvation, ejjab ṃōjṇọ, ekajoor. Meñe ijin kōjeañ ej pād ie iuṃwin wōt, ak kwōmaroñ in accept e Jisōs ijin. Jisōs emaroñ deḷọñe būruōṃ. Meñe ej juon eo eḷap, ak emaroñ dikḷọk im jokwe ilo būruōṃ. Amen. Ilo an aolep bar jillọk im aolep mej kilōk ejjeḷọk ej reito reitak ilo etan Jisōs. Eḷaññe ewōr juon ekar pād ijin. Kobatok bōlen kwōj ba ekwe ikar tok ilo camp in an eklejia in Full Gospel bwe in itōn jarik limo. Ak emaroñ purpose eo aṃ in, ak ewōr juon purpose eṃṃanḷọk an Anij ñan eok rainin. Ñe kwōnaaj greatly, humbly accept e ñan eok ilo iien in. Epeḷḷọk ñan eok. Ewōr ke juon ekōṇaan bwe en ukeḷọk im kōtḷọk bwe Jisōs en itok ñan būruon ilo an aolep bar jillọk im ejjeḷọk ej reitok reitak. Aolep mej ren kilōk ilo jouj im aolep bar ren jillọk. Ewōr ke juon? Jouj im itok ñan ijin, jab mijak. Kwōlo ilo iien in me jej kōṃṃane altar call in, elōñ iien ḷōmṇak ko rej itok jān ri nana eo bwe ren kōbbweer eok. Ak kōtḷọk ṃōk in ba ñan eok, jab roñjake. Ewōr juon eḷap an iọkwe eok. Ri nana eo ejeḷā ke edik an iien im kōṇaan eo an in bwe kwōn bar etal ippān ñan mej indeeo. Ejjab jeḷā wōt ke enaaj ilọk ñan mej indeeo. Ak enaaj pukpukot e bwe en barāinwōt bōk eok ippān ñan hell im mej indeeo. Ak ewōr juon eḷap an iọkwe eok. Joñan an iọkwe eok, ekar jilkintok Jisōs Nejin bwe en ettoto ioon debwāāl eo kōn bōd ko aṃ. Ekar jab watōk. E Anij ejjab aikuj bwe en kar kōṃṃane. Ejjeḷọk ruōn. Ak raar ṇa ruōn. Guilty kōn first degree in iọkwe. Ejjab degree in murder. Ak men eo rekar lo ruōn kake kōnke eḷap an iọkwe. Im eñin Anij eo jej kōnono kake. Iọkwe eo an ekanooj in ḷap. Emaroñ in tōḷñe im tōpare ijeṇe kwōj pād ie. Jekdọọn ewi joñan ṃail kwōnaaj bar rikaki, joñan ṃail eo ipād ie ettoḷọk jān Anij. Anij ejjab watōk joñan ṃail ṇe kwōpād ie. Eñin unin an kar jilkintok Jisōs kōn kwe. Jouj im itok, jab kapenpen, kwōlo ilo iien rot in eḷap an Setan attack e armej bwe ren kapen būrueir. Ren jab kapen wōt būruōṃ ak ekōṇaan bwe kwōn karuṃwijḷọk lọmọọr ñan eok. Im lewōj bwijin kain ḷōmṇak im ba jab ṃōkaj bwe ej lōñ wōt iien ñan aṃ limo. Kwōnaaj ukeḷọk ak ejjab rainin. Eñin naan in ṃōṇ ko ri kōjdat eo ej bōktok ñan būruōrro ñe kōjro jañin jeḷā kōn Jisōs. Ak ij pād ijin kab kōmij pād ijin eklejia eo bwe kōmin karoñ eok kōn Anij in eḷap an iọkwe. Bar juon alen, ewōr ke juon eṃōṇōṇō in itok im wūjlepḷọk mour an ñan e? Enañin aiboojoj ñan eo ej bōktok. Eḷaññe kwōj jab maroñ ba Anij ej Irooj, itok ñan e kiiō. Ak eḷaññe kwōj maroñ in ba Irooj, Jisōs ej aṃ Irooj, jouj im al ippān music. Jab kōttar. Kaṃṃoolol Irooj in ekar lọmọọren kōj. Anij ej Irooj, Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. O, jen jutak ippān doon. Ri Kristian ro surrender e kōj. Anij ej Irooj, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O, lelōñḷọk peiṃ eklejia. Surrender ñan Irooj in Irooj. Bar juon alen. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Bar juon alen, ñe kwōj aikuji Irooj Jisōs ñan mour eo aṃ, wōnṃaantak ñan ijin. Jisōs ej Irooj, Jisōs ej Irooj. Kwō kwōjarjar e ilo am lelōñḷọk peiṃ, ilo am nōbar e, ilo am wūjtak e, eñin etan Jisōs. Al im nōbar e etan Jisōs. Al im kautiej e etan Jisōs. Al im wūjtak e etan Jisōs. Al im kabuñ ñan e etan Jisōs. Bar juon alen jen leḷọk ñan ṃaan. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Eṃṃan eklejia eo, bar juon alen. Jisōs ej Irooj. Ej Irooj. Ej Irooj. Ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Aet ñan indeeo. Im indeeo. Im indeeo. Kwōnaaj pād wōt kōj Irooj. Ejjeḷọk āinwōt kwe. Ej Irooj. Āindein. Āindein Jisōs. Āindein Jisōs. Āindein Jisōs. Koṃṃool Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt eklejia eo. Wōnṃaanḷọk wōt im jar ñan Jisōs. Ej pād Irooj eo an ilo mour eo aṃ. Kōnono ñan e, kwaḷọk ñan e area ko ilo mour eo aṃ. Kwaḷọk ñan e ṃōjṇọ ko aṃ. Kajjitōk bwe en itok Irooj ilo ṃōjṇọ ko aṃ. En Irooj in apañ ko aṃ, en Irooj in family eo aṃ, en Irooj in kapijuknen eo aṃ. Bar rededicate eok iṃaan mejān, ijeṇe kwōj jutak ie. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt eklejia eo. Wōnṃaanḷọk wōt im jar, wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ñan e. Bar juon alen ewōr ke juon kwōj aikuj lọmọọr, jouj im itok ñan jar. Jouj ilo iọkwe. Mour in ekadu. Mour in ekadu. Nōbar eok Irooj Jisōs. Minit kein āliktata. Bar juon alen ewōr ke juon. Koṃṃool Irooj. Minit kein āliktata. Hallelujah. Irooj im Kiiñ. Irooj im Kiiñ. Jen al ippān doon, jen lōñ ñan ekwōjarjar etaṃ Irooj, ekwōjarjar etaṃ. Jen kwōjarjar etaṃ bar juon alen. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Precious name of Jesus. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Jisōs, Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn tūriaṃo in aṃ Irooj. O Irooj, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maroñ kajjitōk ippān ri-tōl kōrā ro, rein rikaki, rein tikōn ro, jouj im itok im jar ippān jejjen ej iṃaan. Eṃōj an ukeḷọk, jouj im itok im likūt jar eo aṃ ippān. Emaroñ ke ewōr juon iien in ej ḷọk. Ewōr juon alen Anij jej jab watōk joñan ṃain ṇe kwō pād ie. Ñe ear kwe wōt ioon laḷ in, enaaj kar baj wōt itok im meñe kōj. It's the fact. E wōt ej iaḷ ñan lọmọọr. There is none, ejjeḷọk bar ijellọkun. Jouj im Koṃ ie Anij kōn iọkwe kōn tūriaṃo. Armej rej iọkwe im rej jouj ilo limit, ak kwe Anij ejjeḷọk aṃ limit. Tūriaṃo eo aṃ, iọkwe eo aṃ. Bar juon alen, bar juon. Jouj im itok. Jouj im itok. Iien in eṃṃan. Jab miss out ilo lọmọọr an Anij. Iien in ejjab, jab ṃakūt būroṃōj Irooj, jab ṃakūt soul an armej. Ijo kanniōk ej bar tōpare. Ri-Kūrjin ro jeiū im jatū, kōj ej jar kōn ṃakūt in an Jetōb Kwōjarjar. Jen kaṃṃoolol e. Koṃṃool Jisōs, hallelujah. Koṃij lañlōñ ijo ilañ. Juon ippān eḷap ilañ. Bwe an juon itok ñan lọmọọr. Eñin men eo eḷap im ḷap tọujin. Jen pād wōt ilo awa in. Koṃṃool Irooj, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk kōjepḷọk iien in ilo jar. Jen kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in lo aiboojoj in an ilo an kōnnertok juon eo ibwiljin im an lo būruon bwe en bar kōjepḷaaktok. Eo jen jiṃor jar. Kein ein ear itok im barāinwōt ein karijeraṃ baaṃle in an ajri rein nejin. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Ḷapḷap jemān ḷọk. Jeṃḷọkin iien in kōm maroñ in lo peimrooj ilo tūriaṃo in aṃ. Jeḷā ke ri-Israel ear kajjioñ im bōk im wini, ak ejjeḷọk an maroñ ilo eddo kake, ilo jar kake. Lewōj iṃaan tūroon in Joshua im iien otemjej ilo jar kein aṃ. Eñin kwōmaroñ kaalikkar ke ejjeḷọk men epen ñan eok ilo aṃ akweḷap ilo jar. Eñin kōmmaroñ lo result in uwaak jar eñin kwōmaroñ bōktok. Kōmij lo iọkwe in aṃ an lead through Nejiṃ Jisōs Kraist. Barāinwōt kotak ein ṃōttan, likao in ṃōttan. Eban jeṃḷọk aṃ eddo kake, eban lewōj bwe kwōn tūriaṃo kake baaṃle in ajri rein nejierro kwaar kōjeraaṃṃan erro kake. Kwaḷọk aiboojoj in aṃ Anij ñan erro. Barāinwōt ein kwaar bōktok kiiō. Kōmij tōmak bwe en ḷapḷọk aṃ kwaḷọk aiboojoj in aṃ ñan mour in an. Ilo an naaj aolepen kalliṃur mour in an ilo an bukwelōlō ilo kapijuknen. Owar im kūr ñan eok Anij. Im kile ke kwō juon aṃ Anij. Im kwaḷọk Jisōs ej an Irooj im an Master. Naan eo an rainin eṃool. Kōmij aikuj in kile Nejiṃ Jisōs Kraist ke ej aṃ Anij im aṃ Irooj. Irooj aṃ Anij ej Jisōs Kraist. Ej Lord of God. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kajoor im aṃ naan. Kōn āt eo kwaar letok bwe en kajoor iuṃwin laḷ im ilo laḷ im ilo lañ. Ej Jisōs Kraist. En āindein barāinwōt aolep rein jeraaṃ ṃōttan im rej jañin peḷḷọk būrueir. Eban jeṃḷọk aṃ eddo kake er jān iien ñan iien im baaṃle kein aer. Kwaḷọk iaḷ in bwe ren maroñ itok ñan lọmọọr Irooj. Kōnke eñin ej būruōm ri tōmak ro ilo eklejia in. Kwōj jab aṃ wōt ri lọmọọr, ak kwōj bar kwaḷọk aiboojoj in. Bwe kōmin bar kwaḷọk aiboojoj in aṃ ñan armej otemjeḷọk. Kōjepḷaak rọọl in aṃ jān ijin ilo aenōṃṃan. Ña ij jar āinwōt juon karijeraṃ. Jetōb Kwōjarjar kwaar bōktok kōm, kwōn bar kōjepḷaak kōm. Eban jeṃḷọk aṃ lañlōñ kōn juon iien im kōm ban meḷọkḷọke kōn juon iien aiboojoj bwe eṃōj an waḷọk tūriaṃo in aṃ ilo aolepen raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan rikaki rein, jemām, jinōm ilo eklejia in, board eo, tikōn rein, rūtto rein rej rūtto im eḷap iiō kein aer. Kōjeraaṃṃan er im kaejmour er im kōmwōj aolep rein jeiū im jatū ilo Kraist im friends im family. Kwōn kōjeraaṃṃan im I pray for your blessing. Ioer wōt kajjojo, jar im ba koṃṃool wōt. In Jesus' name. Jen jiṃor ba amen ippān doon. Ñe kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj, ej jeṃḷọk service eo adeañ rainin. Jenaaj letok ñan tikōn in ṃokta jān an itok, ekwe kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Aolep regular schedule eo an eklejia in renaaj jeṃḷaaktok ilo bar wiik in. Eṃṃan, ñe eṃṃan jabdewōt im eṃṃan mour, ekwe juon iaan raan kein ilo wiik in, board eṇ an eklejia enaaj kweilọk ippān doon. Eṃṃan. Jouj im kōjeraaṃṃan Jenjen, Ālikin jatidwōj ilo Irooj, im ñan bar jepḷaaktok ñan jerbal in. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe eṃṃan, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Bar jeraaṃṃan kōn juon naan eṃṃan kōn aorōk in āt in ilo ad āñinñini, āt in etan Irooj Jisōs. Ekwe jej itok wōt ñan kōṃṃani minene ko ad. Jen itok ṃokta kōṃṃane love offering eo ad. Kajjitōk ippān rikaki in jemed ñe emaroñ tok ijo. Baaṃle in an. Im ālikin kōjeañ wōnlaḷtak wōt ñan birthday kab men ko eḷḷọk wōt ṃokta jān ad itok im ṃōñā ippān doon. Jemaroñ ke jutak ippān doon. Ekwe, jen kajjitōk ippān tikōn rein, rūtto rein, eḷap rein jined kab rūtto rein ad. Rikaki rein jemed, tōl kōjeañ ilo ad kōṃṃane love offering ṇe. Music, tōl kōj. Rikaki itok ijo. Juon alen kaṃṃoolol Anij. Rikaki, kwōlukkuun eṃṃool kōn juon naan eṃṃan. Emaroñ bar kakeememej kōj kōn aorōkin āt in etan Irooj Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj bwe aolep iien jej āñinñin āt in, ekajoor ñan uwaak. Im koṃṃool kwōmaroñ bar kakeememej kōm kajoor in kab aorōkin āñinñin āt in etan Irooj Jisōs. Ekwe bar juon alen, jouj im bōki men kaṇe rej jepelōklōk ijeṇe, reiiet. Ak jouj im bōki im kōjerbali ilo aolep aikuj kaṇ amiro ilo amiro mour im kōṃṃan ankilaan Irooj. Jen kōmwōj rikaki Glenn kab baaṃle in an kab board an eklejia in im kōmwōj aolep rūtto rein, rijellap rein kab ḷaḷḷap ro raar jab maroñ kobatok. Ekwe, kwōlukkuun eṃṃool rikaki, koṃṃool kōn jar ko aṃ kab katak ko aṃ rej jab bōjrak jān iien ñan iien. Bar juon alen Anij en kōḷapḷọk tōrerein rej jerbal ṇe amiro, ministry ṇe amiro kab koṃro lukkuun eṃṃool bar juon alen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Anij lewōj. Ekwe, eṃṃan. Ekwe, eṃṃan ilo etan etamro Lin. Juon alen kwōpijin eṃṃool eklejia eo jān rikaki Glenn Laḷtak ñan tikōn in im tikōn in juon ṃōttan kab tikōn Talan barāinwōt, tikōn Renalem. Baaṃle kein ami wōj, ri tōl rein, rūtto rein, ḷōḷḷap rein. Koṃeañ meḷeḷe būruōṃ ejjañin oktak. Kaṃṃoolol ko amro rejjañin oktak. Joḷọk bōd ñe enaaj ejja naan in kaṃṃoolol kein wōt ak bar juon alen, ejabwe naan ñan kōmeḷeḷeiki joñan kaṃṃoolol in an baaṃle in ilo jerbal in me koṃij ba edik ak ilo ṃool elukkuun jipañ. Koṃeañ eṃṃool tata. Jān ijo eṃwilaḷ tata, jān būruon baaṃle in, kōmro kab ajri ro. Ḷōḷḷap eo jinōmro ilo Honolulu, ikar kōnnaan ippān inne. Eklejia, koṃeañ eṃṃool kōn jar ko ami. Lukkuun Ṃande ej kōṃṃan surgery eo an ak raan eo inne rekar bar surgery raan in ñāāt eo, Bōḷaide eo. Im eṃṃan jabdewōt kiiō, pojak ñan Ṃande jouj im naaj jar kōn surgery eo an. Ej letok an naan in bar iọkwe kab joḷọk an bōd bwe elukkuun kar kōṇaan pād ilo iien kein. Jejeḷā. Im jekōṇaan bar kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Bwe kōjeañ maroñ bar kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok kōn juon result eṃṃan kōn an Anij bar kōṃakūt pein ekajoor kōn āt in etan Jisōs. Jejeḷā kōn naan ko an Anij reban ṃōjṇọ. Rej pād wōt im eṃṃan. Bar juon alen tikōn eo, koṃṃool tata. Im bar kōjepḷaak wōj ñan eok, koṃṃool wōt ilo etan baaṃle. Koṃ eṃṃool tata, jeraaṃṃan. Kabbokbok, koṃṃool tata rikaki. Ekwe, kōjeañ itōn kōṃṃane birthday ko adeañ kiiō. Elōñ ke eṇ, elōñ an birthday? O, ledik ṇe, Malia. Let's go. Come on, Malia. Melia. Melia. Etale kar etan ia in message? Hawaii. Oh. A Nehemiah, ewi Nehemiah? Nehemiah itok. Bar letok ṃōk juon jea ijeṇe, Tikōn Talan. Jeḷā ke eṃōj an rikaki Glenn kar kōṃṃane invitation eo ñan kōjwōj. Kōjwōj pojak ñan raan eo ilo imminene kein ad. Jej birthday ki bwe ejejjet Sunday in. Im jenaaj bar etal im lukkuun kōmmatat ijeṇ. A Nehemiah Kajimwe, kwōpād ke ijeṇe? O, kwōjab itok, enaaj bōd line eo aṃ, Nehemiah Kabōd. Rikaki itok kōn ledik ṇe.